Hello, good afternoon. I dam kim tek hia guai? Topa hoihna maw taw tu kha, Thanksgiving kha in ah, lungdam koh kha in ah, hih ci bangin ah Topa'n damna hong pia a, cidam takin ah, biakbuk siangtho hong zuansak Topa'n minthanna vangliatna khempeuh tang tawntung masa ta hen. Ai guai, ei teng zong khat le khat kinohset man lo maw taw. Online panin ah zong i pawlpi mi mun tuamtuam a umte, amau zong kikhawm nuam mahmah ta se leh, sepna bawlna hangin hong pai thei lo a, bek tham loin Khazih sungah i sanggamte, online panin ngente tawh khat le khat i kinohsetna in ah a ngeih mah bangin Shalom ci-in ah thum vei nohset ni aw. Khat, nih, thum. Shalom! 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 I pawlpi panin ah hong nohset ung ei. Hun kipat a tawp dong na ngai leu cin Topa Kha Siangtho in lawng ngiat dih hi. Lai Siangtho simna hong nei ning. Philippi a lian 4 a neu 4. Topa sungah lungdam tawntung un. Ka hong cihsa bangin tu-in zong lungdam un, ka hong ci kik hi. Topa humopsa kammal a thakin ah Topa in mimal kim tungah thupha hong pia ta hen. Tu kha pen lungdam koh kha hi mah ta se leh maw taw guai, khat veivei ciang i nuntakna haksa kisa thei in ah lungdam zong kiko zo lo maw taw, haksa kisa guihguih in. A hiang hiah Lai Siangtho sungah Topa sungah lungdam tawntung un ci. I daupai bek ciang lungdam ding na ci lo maw taw, i gualzawh ciang lungdam ding na ci bek lo in ah lungdam tawntung in ci ahih manin ah, tuni in ah mimal ahi zongin, innkuan ahi zongin, i pawlpi tungah a thakin ah Topa tungah a piang bangbang tawh a lungdam ciat ding in ah Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Hun apna hong nei ning. A vanglian a nungta kong biak uh Topa ka Pasian, tuni-in Topa hih lai-ah nangmah khephung zuanin hong pai na tate tawh hong omkhawm ta in. Kha Siangtho aw, kote laizangah nangmah hong um inla, aw, lungsim vangik pua paite inn lam vanzanna tawh hong ciahsak inla, dam lo ahi zongin Topa, ka vangik khat teitei uh tawh Topa nangmah in ah hihte hih sungah suahkhia ngiat in ah Topa, lungsim kha pumpi a damsa in ah inn lam zuansak kik ta in. Kha Siangtho aw, ka hun uh a patna a laizang a tawpna dongah nangmah Kha Siangtho deihna bangin makaih zaw in aw ci-in, muandang suandam lo sihna pan a thokik Nazareth mi Jesu Khrist Khazih khat bek nangma min siangtho suangin ah na khut kuang muanhuai sungah ka hun ka vaite uh a thakin kong ap uh hi, kong biak uh Pa Pasian aw. Amen. Ai le praise and worship te le a zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh muak ziahziah ni ai guai. Halleluiah, i dam kim tek hia le guai? I vekpi-in dingto dih ni. Tu sung teng zi khemawh hong vakvak dan hi mawk in, mai kum ngeungau lo ding maw? Zi khemawh pen ei a dingah a lim mahmah i thazai mawk hi ven ei na. Ina, tua zi khemawhte tawh ei kisai lo maw taw, Pasian phatphat ding hi hang, amen. Tuni in ah i hamsatnate sangin ah Pasian liansak zaw ding hi hang. I lungkhamnate sangin Pasian liansak zaw ding hi hang. Eite i tungah thunei Pasian hisak peuh le hangin tua i kim le pam ah mi tul za tamte puk zongin eite Topa in hong kembit tawntung ding hi, amen. Tua ahih manin ah phatna biakpiakna i pai ma in ah, maitai takin ah lawm aw, nang tawh Topa min phat khawm kha ding ka hih manin Angtangin hampha kisa in cin na kilen ciat dih vo le. Ei, Topa nang le kei hun hoih hun pha hong piakte Topa minthanna ding hisak ding hi hang. Khat le khat vei Topa hoihna pulak khawm lai ni. Topa hoih hi a tawntungin ci-in ah Topa hoihna thum vei pulak khawm ziahziah ni le. Khat, nih, thum. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Amen. Tua hoih Pasian phat khawm ziahziah ding hi hang. Thuman Pasian. Thuman Pasian kikhel ngei lo. Na itna lian gen zo hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na bang na tel zo hi lo. Na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna let zo lo. Leitung a zo zo hi Topa. A tawntungin. A tawntung nang na hoih hi. Min khempeuh lak pan min lian pen Jesu Topa tawh hi hei. Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na min thang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta. Thuman Pasian. Thuman Pasian kikhel ngei, na itna lian gen zo hi lo Topa. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna tel zo hi lo. Na kumpi gam kiling, sihna let zo lo. Leitung a zo zo hi Topa. A tawntung, a tawntung. A tawntung nang na hoih hi Topa. Min khempeuh lak pan a min lian pen Jesu Topa tawh hi hei. Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na min thang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Van le lei, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na min thang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh, ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh. I hote sang khat a phat khawm ziahziah na in leitung khempeuh. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Van le lei khempeuh in minam khempeuh nang hong bia uh hi, na min thang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta. Van le lei, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na min thang hi. Tuni-in ah a nungta Pasian in ah ama hihna khempeuh le ama i a tapa khat bek a neihsun eite adingin hong pia in, Jesu in nang le kei tangin ah hong sepsakna khempeuh hangin tuni-in ah nang le kei in Jesu man neih zah a mante hi. Halleluiah. Ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna kawpin, amah vang a dik a simin ka om lel hi. Aw, tuni zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mi khial lel ka hi. Khrist vang a siangtho, Khrist vang a hoih ka hi lel hi. Khrist hoihna kei ah a sianthona eite ahi ta hi. A sianthona kei ah ahi ta. A hihna a hon neisak a, a hon pom ta. Tu-in a lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka um. Khrist hoihna le sianthona kei ah ahi. Kei mahmah ka ki-et ciangin, kei mahmah ka ki-et, sianthona hoihna ka nei lo. Hi zong aman siangtho in a hong pom ta hi. Halleluiah. Hong pom ta hi. Ama nate ka sem thei ta. Ama nate ka sem thei ta. A paina ah ka pai thei ta hi. Khrist vang a nungta, ama bangin a hong bawl ta. Khrist hoihna kei ah a sianthona kei ah ahi ta. A hihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tu-in a lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka um. Khrist hoihna le sianthona kei ah ahi. Kei mahmah ka ki-et ciang, kei mahmah ka ki-et ciangin sianthona hoihna. Tuni-in Jesu sisan in eite hong sawp siang khin zo ta hi. Amah hong sianthosaknate hangin diktatna ngahte hi. Halleluiah. Ama nate ka sem thei ta, a paina ah ka pai thei ta hi. Khrist vang a nungta, ama bangin a hong bawl ta. Khrist hoihna kei ah ahi ta, a sianthona kei ah ahi ta. A hihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tu-in a lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei ah ahi ta. Khrist hoihna, Khrist hoihna kei ah ahi ta. A sianthona. Jesu in nang le kei hong sepsaknate lungngai khawmin Topa tung lungdam ko khawm ding hi. A hong neisak a, A hong pom ta. Tua Topa khutbetna tawh pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Jesu in nang le kei a dingin a hong sepsaknate khatvei lungngai kik dih hang. Tua diktanna i tan theihna dingin ah Jesu in a thuaknate lungngai khawm kik dih hang. Aw lamdang hi tua sisan luang Gumpa. Vantung dongah la-in sa ning, a manpha bel sisan. Manpha si tawntung, manpha si tun kei a ding. Manpha, tua sisan eite a ding manpha in kicing hi. Si hang bek a khat tawh dahna teng beisak hi. Halleluiah. Beisak hi. Aw lamdang hi tua sisan luang Gumpa pangpan pulkhia. Vantung dongah la-in sa ning, a manpha bel si. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ni. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei. Zuau lo Pasian in ci. Note mawhna khelhna tangin. Note mawhna khelhna tangin. Ka ta sisan ka phuak. Aw lamdang hi tua sisan luang Gumpa pangpan phulkhia. Vantung dongah la-in sa ning, a manpha bel sisan. Mawhna ka bawl tampi ka thei. Mawhna ka bawl tampi ka thei. Maizo diang tua zapi. Ahi hang manpha in sinsawp hi. Halleluiah. Mawhna teng puakhia khin zo hi Jesu in. Puakhia hi. Aw lamdang hi tua sisan luang Gumpa pangpan phulkhia. Vantung dongah la-in sa ning. Vantung dongah la-in sa ning, a manpha bel sisan. A cimawh lungsim le pumpi si ding a lung zongin lungmuang takin kei ka si ding hi. Tua manpha sisan hang, halleluiah. Manpha sisan hang. Aw lamdang hi tua sisan luang Gumpa pangpan sisan luang, Gumpa Papa, pulkhia. Vantung dungna la in sa hi. A manpha bel sisan. Vantung dungah la in sa ning, a manpha bel sisan. Tuni-in ah vantung dongah i sak ding la hong pia in hong sepsak Jesu Khazih khatvei khutbetna tawh pahtawi khawm ziahziah lai ni. Lungdam ung Topa, lungdam lua ung. Nangmah in hih leitungah nangmah min hoihtakin, nuamtakin hong phatsak bek tham loin, vantung dongah ka sak ding uh late, thute hong pia khin zo na hih manin ah tua lungdamna thu kong puak uh hi. Van hauhna, vantung nopnate nong ciapsak manin na tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Ka hunte uh Topa, hih ciang nong zawhpihnate lungdam ung. Ka neih le hun khempeuh ah zong Kha Siangtho nong makaih lai ding Jesu minin thu ngen kong ki-ap uh Pa Pasian aw. Amen. Praise and worship i neihna sungah hong makaih a tanu a tapate a thakin Topan thupha hong piaksak ta hen. Khutbetna tawh a thakin muak ziahziah ni ei guai. Lungdam mahmah ei, khangnote pen thupi mahmah maw, i pawlpi hong tawisang in ah amaute khatvei bang hiah sanggam Mizote khat nidanga aksa company a ka seppite khat in ah, na pawlpi uh pen na khangnote uh thupi mahmah hi. Ken nisimin na worship uh na en ing. Ni khat ka khangnote uh tawh hong pai in lih la ding hi ung ci e maw. Ei kiphat hi lo in mite in tu dan khawng phatte pen kei na angtang mahmah e maw. In ah khangnote, i pal lai hun pen sau ve het lo ahih manin ah, thangsan in ah na hih theih na tantan un ah mangpang toto lai un cih zong maw taw hong gen nuam ing ei. Lungdam mahmah ei khangnote. Tua ciang tu-in ah i hun a ban a pai ni in ah, sumpi apna hong neihsak ding in ah, Pa Khum Nang hi ding a, tua khit ciang thuzaksakna a om bangbang maw, department tuamtuam pan hong pai un cih. Tua khit ciangin ah a kicing thungetna siamah nu in neihsak ding a, thungetna guai Thanksgiving, Christmas, New Year i neih lai tu kum sung teng peuhmah maw taw, pawlpi sungah hih hun sung teng pen thanemna dim thei gige in ah, ka cihte damlohna i zong, i van i na siatna, accident na cih khawng damlohna um thei gige in, hihte Jesu min tawh nolh ngiat ding in ah, cidam sinsen a maw taw, Christmas, Thanksgiving, Christmas, New Year te dawn sinsen ding maw. Thungetna zong dente siamah nu in helsak hen maw. A banin pai vo le lungdam ei. Sumpi ap nadingin Lai Siangtho mun khat sim ni. Malakhi a lian 3 a neu 10 pan. Ka biakinn ah an a om theih nadingin hong paipih un. Kei hong ze-et un. Vantung kongkhakte note ading na Vantung kongkhakte hongin note adingin na kong hong, na hoih tampi hong kipiak beh ding hi. Simkhiat kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Sumpite ap ni. Topa, lungdam ung ei, nangma hoihna hangin Topa, nangman hong cingkemin Topa, kalkhat sung tawntung ka sep ka bawlna uah Topa, gualzawhnate hong pia-in Topa, tuni nangma ni siangtho ni sun hunte hih bangin nangma biakbuk ah Topa, ko ahi thei teng nangman hong kaikhawmin nangma hoihna nong muhsak manin a thakin lungdam thu hong ko ung Topa aw. Topa, tunin zong Topa, kote in ka pumpi bek uh hi loin Topa, nangma kiang pana ka sep ka bawlna uh tawh Topa, ka ngah uh Topa, nangma dia kong khenkhiat uh Topa, sumpite ahi zong Topa, sawma khatte ahi zong Topa, building fund-te ahi zong Topa, khainah khaigahte ahi zong Topa, nangma ding nong lan ung ap ung Topa, hih sumte Topa, nangman a namtui in sansak inla, a kizat a kizekna nangma gamzaina hong suaksak inla Topa, nangma hoihna, nangma minthanna nong suaksak ta in Topa. A piakhia mimal khat ciat tungah zong Topa, nangma kamciam om lo, nangma kamciam om sa mah bangin Topa, ciangtan um lo thupha mimal khat ciat tungah hong tungsak ta in ci-in nangma tungah lungdam thu ko-in hong ap ung kong biak ka Pasian aw. Hello, dam kim tek hia? Nuam ei maw taw, worship-te ahi a, kicing takin ah sumpi hong apsak ahi, panang ahi zongin ah, kuamah khempeuh i biak Topa Pasian thupha hong piaksak ngiat ta hen. Mithak, maithak muak ding i om hia? Om lo maw taw. Na kim khawng uh na khuadak unla, kun ngeuhngauh kei unla maw taw. Lengla khawng pai ciang ho siausiau ven uh cin. Khai le, khualzin khawng i om hia le? Khualzin, Nu Cin maw taw, chairman pu. Laizom bang ci kha dek tak hang. Chairman pu i lawmnu maw taw, Khaipi nu. Lai khah zaza se ven a. Lot lot lat lat ci dan hi na, na ak nopsak mahmah ei. California pai khempeuh bel hong su dikdek uh cei guai. Lungdam huai hi maw taw, cidam taka paikhiat mah bangin ah, cidam takin ah inn lum lo lum tun kik dong, lun tun kik na dia dai zongin ah, thungetna phawk ni cih a kipulak hi ni na. Tua le, hong tung ding, hong tung ding Thanksgiving maw taw. Hong tung ding Thanksgiving ni pen hia i theihsa mah bangin ah Sia Sawm Bawite, Nu Cinte in ah, amau la ding uh a, nek le dawn tawh Topa tungah lungdam kohna, pawlpi mi ahi zongin ah, Charlotte sung ahi zongin meltheih kuamah khempeuh zong kaikhawm ding a, Salomte man inntek sepsak ding ahih manin ah, tua munah, bangbang hileh sep le bawl tampi kisam ding a, tua munah zong, hong tung ding Sani ni ciangin ah bawng gawhna om ding, vok gawhna khawng zong om ding ahih manin ah, cihna tawh a huh zozo in ah, satauhzite bek hi lo in ah, a huh zozo in ah i huh nading cih a bawnggo ding bel a tuam hi khan cina, a phuala lak ding bel a sam in cina, a ong tun kuan uh 11 le a lang pawl inah biakinn ah sa-at dinga kipan inah sep ding bawl ding a omte, a man i om leh tua a kipia zo i om leh tua va huh ni cih mah tawh tua kipulak hi ni. Tua le Thanksgiving ni pen a nai to ta ahih maninah amau i lungdam kohna tawh hun sungah, amau i lungdam kohna hun sungah hun kipat hun ding pen sun nai 3 le a lang inah nek le dawn, an nekna kipan masa ding maw? Nekna masak ding hanga a tung masa, a tung masa, a tung masa inah nek le dawn om ding. Nai 3 le a langah nek le dawn kine thei ta. Tua nek le dawn man khit cianah hunpi kilut to ding hi cih tua a kipulak hi ni. Tua le maikal, hia den cian nupiten zong bel hong pulak kha un cinah, pulak kei kha vua le nu, amau i pulak zong om in cin nupite in vai nei uh ahih maninah, maikal siate tawh kithuah nuam uh ahih maninah maikal pen antan, pawlpi thunget om lo ding maw? Antan thunget om lo ding cih a kipulak pak hi ni. Tua le tuni kong dinna pen tua teng bek zong hi lo inah, zani EC meeting nei kaih ciang vua, EC meeting tawh kisai inah tua simkhiatna nei ning inah hun zong sau kha thei ding ahih maninah, na thuak siam na diu cih mah tawh kipulak hi nin. Tua le hiah Sia Muanpi in zong lai hong khak inah tua zong sim, chairman pun sim le cin ciaih mah inah ang sim ning ei. EC meeting vai tua sim masakna hong nei ning ei. I mel a hoih hang i mitin khua mu nawn kei. Khai le, EC meeting, Salom Zomi Baptist Church EC meeting. Agenda kaihkhopna ah tukum sung a beisa hunte etkikna, Sweet December, Carol Night, Christmas le New Year a ding, bylaw etkikna, siathawn vai, youth service vai, Friday le Saturday vai, biakinn pep ding vai, 2026 a ding calendar bawl ding vai, music department vai, khuadanga pawlpi omte bangci van ding cih vai, pawlpi sunga damlo ci mai leng a micing zo lo ci mai ni maw? Pumpi zawngkhalte bangci panpih ding, bangci natvehna gel ding cih tua teng thulu 13 hi na, zani EC sungah meeting kah thei pen 19 na pha ung. 19 na pha thei ung cih tua kipulak hi ni. A banin hong sim pah ning. Tukum sung a beisa hunte etkikna, department tuamtuam pan maw, ahi zongin ah tua etkikna hi ding hi. Kipatna thu kong honna, President Pu Patung thu kong honna hong neihsak khit ciangin hun khempeuh Topa tungah Reverend Sum in, Sia Sum in hong neihsak khit ciangin hun kipan thei hi. Agenda khatna, tukum sung a beisa hunte etkikna, Church birthday vai pen etkikna kinei in, Church birthday tawh kisai kum etkikna a kineih ciangin ah, a thupi veva in kibawl zo nawn lo ding a, a huam thungetna ciang tawh kibawl phot ding hi cih zat dingin hoih kisa hi cihna hi phot ei. Kum 20 cin khawng ciang ah, gentehna in ah, a beisa in ah kum 15, kum 20 cinna, 25, 30 cinna cih khawng na i bawl kik nop le zong a hun zuai kikup theih maw? Tua pen church birthday ena. B-na ah thawhkik vai etkikna kinei in nek le dawn mah vaihawm dingin hoih kisa in kumcin meeting, kumcin meeting in kikhin to hi. Tua hong tung ding thawhkikna zong kikum maw? In ah a beisa hun a thawhkikna dan mah in ah kikalsuan ding. Tua le Church Sport Day etkikna. Church Sport Day vai kikum in ah hoih a sa om, hoih a sa lo om ahih manin kumcin meeting ah kikup kik dingin hoih kisa hi. Church School Picnic Day pen Church Sport Day ni tawh gawm dingin hoih kisa hi. Ahi zongin kumcin meeting ah kikup kik dingin hoih kisa hi. Church School te i picnic om nawn lo ding suak ve maw? D-na ah Mother Day le Father Day pen nek le dawn vaihawm dingin hoih hi. Ahi zongin kumcin meeting ah kikum to kik dingin hoih kisa hi ci hi. A beisa hun dan mah in ah hoih kisa ahi zongin ah khentatna lian hong tung ding hun ah pen kikupna, kikhentatna lian om lo in ah tutung EC meeting pen khentatna tawm mahmah in ah mipi mah hong kingak ahihna general ah tua na kikhentat pan ding hi cih mah tawh tua mai kum a ding hi ci. Nupite lam pan sepkhiatnate etkikna. A beisa nupite geelnate hong gen uh ciangin ah nupite in ka sepkhiatna, ka bawlkhiatnate uh no muhna panin ah bangci sa na uh hiam ci-a dotna hong nei uh ciangin ah tua kuamah khempeuh nupite geelna pen a hoih lo om lo in ah a vekpi in hoih kisa kim, hoih kisa kim tek hi cih mah tawh tua nupite lam panin ah nasepna bawlnate uh a sia om lo hi cih tua nupite thanem nading om lo maw? F-na siate pahtawi ni etkikna. Siate pahtawi ni pen a beisa hun in ah, siate pahtawi ni pen pawlpi in ah ciangtan khat tawh kipia ziau in ah tua tawh ahi. Ahi zongin ah tutung ka kikupna vuah siate pahtawina etkikna kinei in kum khat sung sum lut vekpi panin ah percent piak dingin hoih kisa, hoih kisa, hoih kisa hi. Ahi zongin khentatna om nai loin kumcin meeting ah kikup kik dingin hoih kisa hi. Percent pen, percent tawh piak ding cih hoih kisa. Ahi zongin ah percent bangzah pia ding cih pen ko na khentat ngam nai lo in ah general ah kikhin to hi cih tua hi ci. F-na ah, F-na tawh a kizom. Siate pahtawi ni ciangin ah, siate in a beisa hun in ah, suhbu dan mah tawh koih ding pen deih lo e. A deih lo hangin ah bangbang hi ta leh ci-in ah, EC sungah ka kikup uh ciangin ah, pek 5 pia nuam om ding, 10 a pia nuam om ding, 20 a pia nuam om ding, 100, 200, 1000 a pia nuam zong om thei ve, tampi a pia nuam zong om ding. Tawm a pia nuamte in ah, i piak ding zong haksa thei a, la i lungsim khat la pia nuam si, ahi zongin ah i piakkhiat ding lah tamsa lo cihna tawh maizumna zong om theih manin ah ci-in ah, siate pahtawi ni ciangin ah, hiah kongkhak gei-ah bung na koih ding ung a, tua bung sungah siate pahtawi ni tawh kisai himhim in ah a pia nuam khempeuh in tua sungah lai-ip tawh Ahi zong sumtang tawh i zong na khiat nop vua le khia ding. Lai-ip tawh, lai-ip tungah lai na at nop vua le zong, na min na at nop vua le zong at ding hi uh teh cih tua kipulak hi ni. Inah siate pahtawi ni ciang suhbu koih dingin hoih kisa hi. Hoih kisa a full time a sem teng hawmsak dingin hoih kisa hi ci. Full time ahi lo i siate, sia pahtawi ni ciang full time a sem lo siate, pawlpi sungah siate dollar 200 piak dingin hoih kisa hi. Zin siate ahih leh hun a zat vua leh pawlpi piak ngeina, pawlpi piak ngeina, a sum hong lo nawn dah ning mataw. Pawlpi piak ngeina bek mah piak dingin hoih kisa hi. Ahi zongin ah kumcin meeting ciangin ah kikhentat pan ding hi. Hihte pen ko i hoihsakna, EC hoihsakna a kigen toto, a kikum toto hi-in ah kipsakna om nai lo maw? General kumcin meeting ah kipsakna kila pan ding hi. Zina ah music department etkikna, music department a beisa hun ah music department ten bang kisam cih dan in ah hong dot uh ciangin ah EC sung panin ah a beisa hun ah music tawh kisai pen hoih kisa kim hi. Ahi zongin ah la le music a ngaihdan, a gindan kituak leh cih tawm ngetna om hi. Tua le Tua le worship pen khangno le khanghamte sakkhop theih ding. Sakkhop theih ding hong gelsak thei leuteh cih ngetna om hi. Ahih theih leh ZBC late khat peuhmah nong helsak zawh uh leh cih ngetna hong kinei hi ci. Department tawh kisai, music department cih ciangin ah music department nuai-ah worship khawng mah om ahih ciang mah tawh, tua hi-in ah khatvei leh lah music in ah hong thawn gawp ci mai ni, a la tawm zel cih dan in ah hi-in ah, tua khat na hih theih na tan vua nong control sak nading uh cih leh la tawh kisai in ah khangno la thak vive i sak luat ciangin ah i sak theih loh na mun ah zong i thangah zingzah kingah thei lo ahihna tawh, la lui ahi a ZBC lai zong khat, dawng khat peuhmah beek nong helsak nading uh cih tua a kingen hi a ngei maw? Agenda khatna man pan ei. Agenda nihna, Sweet December etkikna. Sweet December etkikna kinei a, hun gelna tawh kisai in ah hong tung ding Sweet December a beisa hun a ki-en in ah tua zong hoih kisa a, a beisa hun ki-en in ah hong tung ding Sweet December tawh zong kigel pah a, Sweet December etkikna le hong tung ding a kigelna kinei in ah, hun gelna tawh kisai in ah khangnote amau hoihsak dandan in ah hun hong makaih ding uh hi. A ni ding pen December kha ni 6 ni hi ding hi. Moh le niangtui kivaihawm ding a, nupite in ah, nupite in hong gel ding uh hi. A hun 7 PM maw, nitak nai 7 man ah kipan ding. Sweet December khangnote in ah amau i hoihsak dan in ah hong gel ding. Niangtui le moh nupite i khut tungah a ki-ap hi phot ei. Tua le agenda thumna ah Carol Night a beisa hun dan a ki-et kik ciangin ah, a beisa hun dan le hong tung ding a dan in ah i gel ciangin ah Carol Night pen khangnote in hong makaih ding uh hi. A ni ding pen December 20 ni hi ding hi. A hun pen 7 PM hi dingin kikhentat hi. Nek le dawn kivaihawm dinga khangnote vaipuak ki-ap hi. Hih Carol Night tawh kisai in ah hun ahi a, hun ahi a, nek le dawn ahi zongin ah khangnote in ah no i nong piak bangbang uh a kine ding hi a, hun na gel dandan uh tawh a kikalsuan ding hi cih khangnote in Carol Night pen khangnote khut sung ngiat ah a vekin a ki-ap suak ve maw? Agenda lina ah Christmas le New Year a beisa hun a ki-et ciangin ah tua dan mah in ah gel leng cihna om ahih manin ah, hong tung ding Christmas le New Year lungdam bawl le kum thak bawl ding kikhen tata nek le dawn kivaihawm ding hi. Nek le dawn tawh kisai in ah satauhzite ki-ap hi ci. Satauhzite mah hong kimuang pen hi mai ei. Hun gelna tawh kisai lungdam bawl ni 24 ni zan pen a nitak maw? Nupite in hun hong len ding hi. Nek le dawn kivaihawm ding a, pawlpi sungah hih pen 24 ni nitak hi lel ahih ciang cihna khat tawh chairman pu hong ding ahih ciangah, pawlpi sungah papi teng in nek le dawn gel ding cih hi mawk ei. A hun pen nitak nai 7 maw? In ah papite, satauhzite bek hi lo, upate bek hi lo maw taw, papi teng cihna hi in ah nek le dawn ding pawlpi mite papi tengteng in gel ahih buai in ah i lungkimsak zo ding hiam cih tua na ngaihsun kholkhol vo. Lungdam bawl 25 ni pen upate in ah hong len ding uh hi. A hun pen 12 PM. Nek le dawn om ding satauhzite mah ki-ap hi. A mun ding pen Arlington biakinn, Arlington biakinn kingen ding a, hong ngetsak dingin Sia Sum mah vaipuak ki-ap hi. Tua le kum cin 31 ni, 31 ni pen 31 ni pen nek le dawn, nek le dawn kivaihawm ding a nupite ki-ap hi cih tua pen. 31 ni, New Year ni zan maw, 7 PM a kipan ding mah hi mata. 7 PM mah in ah kipan ding. New Year December, January kha ni 1 ni pen sun nai 2 PM in ah a nop thei pen in kibawl ding hi ci. A mun hih teng zong hi thei maw, hih teng hi ding, a tamzaw hih teng gelna biakinn i ngah leh cihna maw, tua hi ding. Sun nai 2 in ah hun kibawl ding a, nek le dawn zong om ding, tua in ah satauhzite man gel ding hi. Hun hong letsak ding in ah upate mah ki-ap hi. Nek le dawn panin ah kivaihawm ding a, satauhzite mah muanna lianpi tawh ki-ap hi. Bylaw etkikna kinei. Bylaw etkikna kinei in ah, bylaw nambat 9na, E na a neu 2na, naungmin tawh kisai kumcin meeting ah kikhentat ding hi. Nambat 9na a neu, nambat 9na, nambat 9na G na etkikna kinei a, bylaw nambat 9na G na etkikna kinei a, a tamzaw thukimna tawh phiat dingin hoih a kisa bylaw nambat 5, nambat 9na G na etkik dingin ah zong kikipsak hi. Tua panin ah nambat 9na G na tawh nambat 9na bylaw 5na zong etbeh lai dingin ah hoih kisa hi. Bylaw nambat 5na beh, behlap in ah, Bylaw nambat 9-na zina etkikna kinei a, a tamzaw thukimna tawh phiat dingin hoih kisa a, bylaw nambat 5-na behlapin 11 kha 6 sung hong tun lote genvai sum 50% bek tawh et dingin thukimna kinei-in general meeting ah thukimna laktoh dingin kikhentat hi ci. Hih pen i theihsa mah bangin ah general a kikhinto ding maw? Genvai a beisa hun in ah, a kikupna sungah tawmkhat nawngkaina om thei zel ahih manin ah hoihtak kipuahpha ding cihna hi maw? Full time kha va zo nawn lo ding cih dan piansuak ve. In ah agenda gukna ah Sia Thawn Vai. Sia Thawn Vai tawh kisai in ah, Sia Thawn Vai tawh kisai in ah, a masa in sia, siamahte le president le secretary, ko teng li kikum maw, ko teng li ka kikup khit uh ciangin ah bangbang hileh tutung, tukum a kipanin ah i khangnote zong pawl cinggawp ta, khangnote zong pawlpi ah Pasian in thupha hong pia in ah khangnote kipawl cinggawp ta hihna tawh, cihna tawh, siate gel le secretary le president ka kikupna uh tawh bangbang hileh Sia Thawnte i tentoh loh phamawh ding hi cihna. Sia Muanpi pen a beisa hun in ah a kigen hi mah taleh ama lam pan lemlohna tawh bangbang hileh Sia Muanpi le Sia Thawn pen lak khat a la ding hih manin ah cihna tawh Sia Muanpi sang man December kha a kingak hi in ah, ahi zongin ah Sia Muanpi lemlohna tuamtuam om thei ding ahih manin ah, lemlo ahih manin ah Sia Thawn bangbang hileh tua ngak nawn lo in ah Sia Thawn gen ni cihna tawh ka kikum vua. Tua khit ciangin ah ko teng li ka kikup khit uh ciangin ah online meeting sam in ah upa teng tawh kikum maw? Upa teng tawh kikum in ah online panin ah ka kikup uh ciangin ah, thu hong lem toto in ah bangbang hileh a inn vuah hawh ni ci-in ah a inn vuah kihawh a, a inn vuah kihawh in ah upa teng le sia teng kikim dimdem in ah, Sia Thawn bangbang hileh khangnote, khangno pastor ding in ah va ngen ni cihna tawh kikalsuan in ah a inn vuah lawhcinna kinei in ah amau zong lungdam tak mah in ah hong sang ahihna hi in ah, tua ni mahmah zong ko a pai teng, ka pai hang, tua Sia Thawn hang a ka pai uh bel hi het kei in ah, an nek zong nakpi tak ni ei, lungdam hang ei, inntekte i biak Topa Pasian thupha hong piaksak hen aw. Tua tawh kisai in ah siate le upate kipai to mah tawh. Kipai in ah kikalsuan toto in ah, ahi zong a hih pen khentatna om nai tuan lo maw? Khentatna om nai tuan lo in ah kumcin meeting ah kipuakto ding a, kumcin meeting ciangin ah kikhentat ding hi ci. Ei pawlpi kalsuan zia pen a miasan dah tawh kalsuan ih ciang a maw? Sia vai ahih ciangin ah ko teng pen a thu gel. A thu ka gel uh hangin ah khentatna lian om nai lo. Khentatna lian om nai lo ih ciangin ah general hong kipuakto. General ciangin ah kumcin meeting ciangin ah me zong hong bawl thei kha nung in ah, me tawh pia ding 50% sang a khat khawng a ngah zawh kei mawk le bel sang zo lo ding dan mah suak. Na deih uh leh na deih lo hoihtak na ngaihsun ding, nung phunphun lo ding, na deih uh leh na deihna uh a pia len pah ding, na deih kei uh leh zong pia lo mai ding cih dan in ah a miasan dang kingak ding maw tua? Kikhentatna om nai lo. Agenda gukna ena ah, Nu Neneu ngetna panin ah, nupi panin ah ka khawl ding hi. Ci ahih manin ah, tua pen bangbang hileh, a nupi makaipih President le Secretary a maih ciang bangbang hileh no, thu gen un ah, thu gen un ci ahih manin ah, Nu Kang le Nu Nem thu kigensak a. Amah buai a kisak mahmah hangin ah, amah sanga a buai lo zaw dangte a om ahih leh zong, vai khat peuhpeuh ka neih uh ciang amah hong pai mun pen hi ci. Tua kammal hoih sa ih cianga semsuak ding maw? Pen siamahte ngetna hong nei in, Sunday hi leh cihna tawh hong ngen uh a, a tamzaw thukimna me kila in ah khutlapna chairman pu in hong neihsak ciangin ah, Saturday ni mah hi leh cih a tamzaw in deih ahih manin, siamahte deihna a kipia zo lo suak hi. A ngeina mah Saturday ni mah suak ding hi. Hih pen siamahte in ah, i Sunday school siamahte in ah, Sani ni zong a buai khawng zong om hi ding a, ahi zongin ah, nu le pa lam pan ahi zong, pawlkhat zong Sani a lem om, Nipi ni zong a lem om ahih manin ah, bangbang hi leh cihna tawh hong thuakte ta Sani ni mah, church school pen Sani ni mah i zat ding cih mah tawh, siamahte tungah zong, sia siamahte tungah zong a hong thum nuam hi ung cih tua kipulak hi ni. Tua le sihna ah 2026 calendar, calendar bawl dingin kikhentat hi ci vaipuak a la dingin ah Pa Khualpi le Pa Cin vaipuak ki-ap hi ci e. Calendar tungah zong bang tuangsak ding hiam? Hoih ka sak khawng ung tuangsak ziau ding maw cih khawng zong. Hoih na sak giugiau khawng om leh na mel khawng uh na tuan nop vua leng ho khiankhian leute maw. Agenda gukna ah Youth Service tawh kisai etkikna. Youth Service tawh kisai etkikna kinei a, a ngeina dan mah in ah kikalsuan to ding hi ci. A beisa hun ah mah tawh Youth Service te in ah, a bangci khangno lam panin ah ka kalsuan dan uh bangci lemsa maw lemsa lo ahi zongin ah kikupna hih mun ah saupi tak na kinei ung in ah, ahi zongin ah bangbang hi leh kikalsuan to lai ding mah tawh. A ngeina dan mah in kalsuan ding, a ngeisa, a ngeina nasepna bawlte uh a hoih lo om lo hi cih tua mah tawh tua kipulak pak hi ni. Giatna ena ah media tawh kisai in ah etkikna, hih media tawh kisai pen a beisa hun in ah Tha Cing zong a pa hi in ah, bangbang hi leh Tha Cing pen Topa'n thupha pia in ah, a nasep hong lian pian ahih manin ah state khat le khat a vak kawikawi, a zin kawikawi ahih manin ah Tha Cing mun ah, Tha Cing lem thei nawn lo ahih dingin ah, hih lem thei nawn lo ahih manin ah Tha Cing mun ah Joel maw, Joel hong kahto ding, Nu Muang tanu, Niang San It, Niang Sian It Sang. Media lakah kihel ding maw? Nambat kuana ah, agenda kuana ah, khuadang pawlpi a om te bangci kalsuan ding, bangci pawlpi in van ding cihna tawh a ki-et ciangin ah, khuadang cih ciangin ah, tun zong om mah tawh, Laleih pan ahi a, Dulham pan ahi zo in ah, denin zong hong meihsiat khak kei zel ing in ah, sorry in ah, hong pai phei zel. No a dih in ah zong haksa pipi tawh nong kalsuanna teu zong nakpi takin lungdam hang a. Tua zong Nipi ni, hih pen Nipi ni vai hi tuan lo maw? Nipi ni pai lohna zong nei lo ding. Nipi ni pen kikhawm, nong kikhawm zawh nak va leng kikhawm phei tangtang ding in ah, hih pen bangci kigel hiam cih leh khuadang a pawlpi mi a omte tawmkhat a kibup tuah zaw deuh, inn nga pan a tungsiah a om khawmte pen hih mun panin ah siate le pawlpi mite, siate nong gel in cin ah, khangnote tawh, upate tawh, nupite tawh kithuah maw, ahih kei leh khangnote le siate kithuah maw cih khat hong pai phei zel ding uh in ah, tua Kha nih a khat vei maw, kha thum a khat vei maw cih khat hi ngel in ci-in ah tua pen hun bawlkhopna a lem leh cih gelna om maw? Hoih kisa hi cih ciang hi phot ei tua zong. A ni ding cih khen siate mah a ki-ap kik hi maw? Sawmna ah pawlpi sungah damlo zaw deuhte mah tawh, nu sung panin ah, a pian tung uh a kipanin ah tawmkhat a thanem i naute, i ta i naute, mi pongman ahi lote ci mai ni. Tuate pawlpi in ah etna, nupiten bel a en den uh hi kum simin maw. Tua pen pawlpi in ah zong gel leng cihna tawh kivaihawm in ah, tua pen EC sungah kidot ciangin ah a tamzaw in hoih kisa a, tua pen Zomi huam sung ci mai ni. Zomi huam sung ka cih ciangin ah kamlet kul lo mah tawh, kamlet kul lo cihnopna ah i kampau kibang het lo zaw deuhte kipha zo lo ding a, kamlet kul lo teng kipha dingin ah tua pawlpi in ah kivaihawm ding a, tu kum a kipanin ah kipan pah ding. Tua khentatna kinei December kha sungah chairman pu in ah hoih a sak ni khat in ah tua hong gel ding hi cih tua zong hi in ci. Tua khentatna kinei ei. 11na ah biakinn pep ding vai, biakinn pep ding hoih kisa a, a thuvan dingin Pa Piang Singpi pa le Pa Lian Bawi vaiphuak ki-ap in, a thu kan phot ding a, biakinn lam nang a nawngkaisak kei ding le pep dingin hoih kisa hi ci. Hih pen i biakinn pen tawmkhat mahmah, sum tam bei la lo, 40,000, 50,000 tang khawng tawh pem in ah, hi lehang kita nawn pha lo ahih manin ah, ahihna tawh pem in ah siau la siau lo, pem in ah hong nawngkaisak kha leh, veng le pam in hong nawngkaisak kha leh, khiatna taina khawng om kha leh cihna a om zenzen le pen kipem lo phot ding. Ahi zongin ah nawngkai kenteh cihna a om le la tua kipem ding hi cih maw. Tua pen hih pen vaipuak neihsak dingin ah Pa Piang Singpi pa le Pa Lian Bawi ki-ap maw. Tua teng hi. Hun zawh lungdam kohna siamah nu in ah hong neihsak khit ciangin hun khempeuh kizial bawl hi. SZBC lai-atpi pa na muh dan uh hi. Tua teng hin cei le in. Nai 3 le minit 5 sim lai ni maw zong. A nih vei khut betna kihualkham hi. Hih pen a beisa hun ah Sia Muanpi pen Lai Siangtho sang kah ciangin ah bangbang hileh i pawl sung panin ah, hi thei leh i sung thu hong thei khin, i zia i tong thei khin te mah zong bangbang hileh tuate tawh kithuah to leng hoih ding hi cihna tawh Sia Muanpi pen Lai Siangtho sang kah ciangin ah pawlpi in ah zong let ding cih kingaihsun a. Ahi zongin ah, tutung thum vei li vei bang kipai in ciam a tawh siate le upate kipaipai in ah, ahi zongin ah amau lam panin ah lem theih lohna, kisam a sakna khawng kifit kim kisa zo nai lo cih danin ah amah zong sinnop nei lai ahih manin ah tua hiah lai hong khak ahih manin ah hing sim ning ei. Salom Zomi Baptist Church, siate le upate le pawlpi mite. Salom pawlpi itna deihsakna le Thungetna tawh nong panpihnate uh ka lungsim khempeuh tawh lungdamna lianpi kong ko masa nuam ing. Pawlpi khat i sep ding mawhpuak khempeuh kicingtakin nong puaksakna uh hangin ka sangkahna maban tuni tan ciang a tung zo ka hi hi. Pawlpi in itna le deihsakna tawh sang maban gualzawhna ciangin Salom Zomi Baptist Church pawlpi ah note tawh nasemkhawm dingin nong sapna uh hangin zong ka angtang mahmah hi. Pawlpi in thungetna tawh ma na na panna mah bangun ko zong ka nupa un thu ka na ngen den uh hi. Ei bek hi lo, thu uppih sanggamte in zong thu hong ngetpihna tungtawnin kum khat peuhmah tua kihelna pawlpi ah maw, TRCBC pawlpi ah kihelin pawlpi tawh kisai sang inn ah lai a sinte uh pawlpi ah a kizat ziate sin lai dingin tutung SZBC pawlpi in hong sapna paikik nai loh phot ding ka lungsim sungah daihna ka nupa un nei ka hih manun SZBC pawlpi tungah theihsakna ka hong nei uh hi. Hih khentatna pen thakhat thu le nikhat thu in ka khensatna uh hi loin thungetna tampi tawh ahih manin pawlpi in zong man nei takin hong sansak dingin kong lamen uh hi. EFCA pawlpite in pawl tam lai dingin a khoh laitakun pawl a dinkhiat ding ciangin Pasian deihna ahih nak leh note kiangah ka hong paikik ding hi. Sawltak a lian 8 a neu 21 ci-in a vaikhak mah bangin Pasian deihna a om leh Salom pawlpi ah hong paikikin note tawh khut kilen khawmin Khrist le pawlpi a dingin nasem khawm dingin ka lunggulhna uh zong pawlpi tungah hong theisak nuam ka hi uh hi. Tua ahih manin kong it ka sanggamte aw, Topa sungah hanciam takin na nasepna uh a mawkna suak lo hi cih theih nading theihna ahih manin kiptakin dingin a kilok lo dingin om unla, Topa nasepna ah hanciam takin na om un. Korin masa lian 15 neu 58. Khazih sungah note tawh nasem khawm Cin Muan Lian, Muanpi ci e. Hih vai tawh kisai in ah tampi in na zong lamdang sa thei mah tawh. In ah ama sepna ah hih mangdan khangnote i makaih ding hi mawk ih ciangin ah hih gamte in ah a khangnote uh bangci makaih a cihna zong a sinto nuam lai hi a, zong hong ciah kik thei, hong ciah kik lo thei hi in ah a tamzaw pen lai a hoih thei dan dingin a thang. Ei ngaihsutna bel zong lamet om khol lo ahihna tawh hong pai kik lel a Topa deihna hi ve mah tawh. In ah tua dan hi. In hia lamah a lawm ding Topa in pia ahih man hia lamah tu laitak a om suak phot a. Na khat peuhpeuh a hun zui in ah Topa in lem a sak a ahih leh zong, hong pai kik leh zong kikum ve ni in mah tawh. Lem i sak leh lak theih, lem i sak kei leh zong lak loh theih cih hi ei. Hih mun panin ah lak loh phamawh. Kum khat hia lamah om ding in ah kum khat bei khit ciangin ah ka ut leng lut ziau ning cihna hi lo a, amah in ah ei i sapna, i telsiam nading cih mah tawh, ei i ngetna, hong san zawh lohna thu, buai lai ahihna thu, hia lamah tawmkhat kalsuan nuam lai ahihna thu hong pulakna hi zaw hi cih mah tawh tua a kigen hi ni ei le. Lungdam ei, nakpi takin ah lungdam ei. Hello. Kei zong nupi lam panin ah tawmkhat maw hong pulak pak saisai ning in ah, dena Pa Cin in hong pulaksa mah bangin ah hong tung ding Saturday ni maw, nupi lawmbawm kaikhawm nuam i hih manin ah, a gensa dan mah a thunget bang maw a om lo liang ding ahih teh, nute a kuamah peuh hanciam in ah maw, kithuahkhawm ngeingai in ah innkim ah, hih Charlotte khuasung teng maw, i ni khat a zo nuam i hih manin ah nute hanciam tek ni cih a masa in ah hong zawn nuam masa ing ei. Tua ciangin ah i kituah hun ding ahih leh zingsang nai 9 maw, nukangte in ah a pai zo ding peuhmah tua kituah in ah, tua kituah in ah nukang in ah zingan maw bangmah ne lo in hong pai un in ah, ken nek ding vaihawm ding hi ing ci ahih manin ah nukangte innkuan tungah zong lungdamna ko hang ei. In ah mimal kim pai ni in ah, tua ciang a diakin ko zong gelgel e, a lamna zaw deuh a maw a umte kiangah hong sik nuam mahmah ahi zongin ah i hunte in ah hi thei nai lo ci ni ei in ah, a lamna lamte pen hong kipha zo lo ding in ah, no zong telsiam khin ding lam hi ning in ah, ahi zongin ah ko pen ah hong vak zo nai lo ding ka hih man un ah a thakin hong thum nuam ing ei. Ahi hangin ah lawmbawm pen a lamnate ahi zongin ah a cash tawh piak ding a lem lo i um le maw, Zelle panin ah kei i phone number tawh ahi zong, nukang i phone number tawh ahi zongin kipia thei hi cih tua teng hong pulak vat hi ing ei le. In ah kong vak uh ciangin zong i a hun zui in mate kong pai kuan uh ciang i innkim ah hong ho nung in ah a om thei lo ding i um le zong a hun lapin maw tawh a kithuza leng cih tua zong behnap nuam ing ei. Lungdam ei, mimal kim Topan thupha hong pan. A dang um nawn lo maw? Pawlpi sung zaksak ding a tuamtuamte, ahi zongin ah EC meeting matante hong simkhia, secretary pa le nupi lai-at nu, nupi secretary nu tungah lungdam mahmah cih tua gen nuam hang. Ken thungetna hong nei ning. Mawh nei lo itna tawh ka nuntakna hong it hong cingkem makaih tawntung vanglian Pasian, na tungah lungdam ung. Pa aw, ittak lo na tate hi mah ta se le ung, nisim ka nuntakna vua nung it a, nung cing nung kem a, haksatna le natna, satna, lungkhamnate khempeuh um lo hi loin, hihte khempeuh nawkzawh nang tha nung guan a, tuni-in nangmah biakpiakna hun sungah na tate mimal hi zang kaikhawm bek tham loin, hih ciang gualzawhpih Topa na hih manin lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Vanglian Topa Pasian, tuni-in hih munah hong pai thu um mi mimal kim khat ciat a thakin thupha hong piaksak ta in. Pumpi lungsim kha dam lo na tate pumpi lungsim kha damsa in lamzuan kiksak ta in. Damlohna tuamtuamte hangin kikhawm zo lote zong phawk ung. Topa, amau temna ciatah nangman vehsak inla dam siangthona thupha hong piaksak ta in. Kong it tua nungta vanglian Topa, tua bek tham loin leitung nuntak khuasak nading nasem silbawl na tate tate omna ciat vua nangman thupha hong piaksak inla, sepna bawlnate vua lawhcinna thupha hong piaksak in. Tua bek tham loin Topa Pasian aw, kupai business nei na tate mimal kim khat ciat lawhcinna hong piaksak inla, a diakdiakin tu laitakin Topa California ah Susi tentan a kai hi, Nu Cin tawh zong omkhawm inla, thupha hong piaksak in, cidamin a pai mah bangin tentante gualzo in Topa cidam tak man inn lam zuanin, inn lam tun ciangin zong business-te nuamtakin run thei dingin thupha hong piaksak ta in. A nungta vanglian Topa, tua bek tham loin tu laitakin Malaysia khualzin ahi Topa Nu Nem le aw Thawngte nu ta nangman thupha hong piaksak inla, amaute zinzinnate ompih inla, Topa paina vai, mopawi vai hi ta leh, vaite khat khit khat ah Topa nangman ompih in, gualzo in Topa cidam takin a zinkhiat mah bangun cidam takin tun kik dong nangman kepsak inla thupha hong piaksak ta in. A nungta vanglian Topa, tu laitakin a mina kong lawh theih loh khualzin pawlkhat um hi ung, amaute om omna nangman thupha hong piaksak inla, amaute vai khempeuh ah lawhcingin gualzo in cidam takin inn lam zot kik dong uh Kha Siangtho in ompih in thupha hong piaksak ta in. Kong it a nungta Topa, tua bek tham loin 2025 kum Topa Pasian aw, cidam takin nong gualzawhpih dekdek na hih manin na tungah ka lung uh dam a, ka maingat uh om lai Topa Pasian aw, Thanksgiving dawnna dingte ahi ta leh, hong tung ding Sweet December, aw Topa Pasian aw, Carol Night ahi zongin dena ka zaksa mah bangin Christmas Eve, Topa Pasian aw, Christmas Day te hi ta leh, aw Topa Pasian aw, New Year Eve te le New Year Day te cidam takin, aw Topa, pawlpi sungah buaina, haksatna, natna, satna, natsia, sihsia te om het loin cidam kipak maitai takin Topa Pasian aw, hong tung ding pawite khat khit khat ah dawn thei in nuamtak le a hoih pen in gualzawhna ka muh theih nangun tuni-in a thakin na hehpihna ka hong ngen uh hi. Tua bek tham loin tung ding Topa Pasian aw, Sani ni ciangin nupite i makaihna tawh, aw, Charlotte khua sunga om pawlpi mite kiangah inn khat khit inn khat ah pai-in lawmbawmte kaikhawm ding ka hih manun ka pai nang dingte vua Topa nangman hong ompih inla, ka puak uh thuphate inntekte a dingin Topa na kicingsak inla, a pai ding mimal kim khat ciat mah zong, aw Topa, damtak le lawptakin a pai kim thei dingin thupha hong pia ta in. Vanglian Topa Pasian, na tungah ka lung uh dam hi. Pawlpi sungah Topa a neu pen pan a lian pen dong mimal kim khat ciat tawh hong omkhawm inla, innkuan kim le mimal kim tungah thupha hong omsak ta in. Pilna sinte tungah pilna hong guatsak in. Leitung pilna sin na tate ahi zongin, nangma thu nungta sin na tate, online panin person a kah na tate hi ta leh amaute sinsinna ah um umna nangman ompih inla lawhcinna thupha hong piaksak in. Gualzawh matut silbawlna tate, sepna bawlnate lawhcinna hong guatsak in. Nasep hoih zawh a deihte nasep hoih hong piaksak inla, aw Topa, pawlpi sungah mawtaw kisam, mawtaw nei nai lo na tate mawtaw neih theih nang, green card nei nai lo na tate green card ngah zawh nang, citizen a suak nai lo na tate Topa gam mi suah theih nangin ahi zongin khat khit khat ah na tate tawh hong omkhawm inla thupha hong pia ta in. Tua bek tham loin pawlpi sungah nupi naupai ka nute a dingin thu ngetsak ung. Nu cidam nau cidam in nauno maitang thak ka muh dong uh cidam takin nau a pai zo dingun thupha hong piaksak ta in. Topa, hih ciang makaih a hong ompih Topa na hih manin lungdam ung. Ka neih lai uh nangma kammal tawh hanthotna dingte ahi ta leh, aw Topa, hun gelna khat simah Topa Kha Siangtho in nong kithuahpih nong makaih lai ding lunggulh in, hih ciang makaih a thupha hong piang gualzawhpih Topa na tungah lungdam ko in, Jesu Khazih min siangtho suangin thu kong ngen uh hi, a nungta vanglian Topa Pasian aw. Amen. Na nui siausiau lai teh uh cia. Lungdam ei maw taw, tuni sumpi ngapsakte ahi zongin, thuzaksak, kicing thungetna hong neihsak mimal kim tungah nakpi takin ah lungdam ei. Tu-in ah la khat ngai dih hi hang ei. Kua hi na maw ei guai. Excite sak mahmah dih ni ei. Kawlgam pan a hong pai hi na, la siam mahmah khat. Pa Khup, Khutbetna tawh muak ziahziah dih ni ei. Aman bel ngana mahmah in ah, kingai, kingai sa o ka ci hi ei. Khai le, lungdam mahmah ei guai. Bangci, i tutdan khawng a lemna. Lung bang leng kik zaw phial ei. Kamdai kik lua liang in ah ci. Khai le, tuni Pasian min phatna a dang om lo ei te maw, ken zong Pasian min phatna nei nuam veve ing cih mah tawh i hun bel sau dektak tawh kibangin ahi zongin ah, hih la pen ah a masa in gen loh theih loh cin in ah, bangci dia, ka phuah bel ci nuam keng in, Pasian piak maw, Pasian piak la hi in ah, a beisa zong la pen thu ngen in ah Topa tawh kizom in ah thu khong ka ngette la bel hong suak zelzel e maw, a hiang ken thusim khol lo e. A hiang tu tungah hih la a aw zong, a mal zong hi pah maw, hih dan hong suak in hih banga hi in, a hiang sanggam vat lo e maw, in sanggam vat lo, bang hang cih leh la dang khong om khin khong ahi khak dih dah e. A hiang in ah, tu ciah hia lawmte khong a kuamah peuh maw tawh tawm khat lem khawm e maw, hia patungte, hia papiangte zong, hia tuangpite khong tawh maw, in ah taih zel e. In tu cianga tuni a thei bang ung sa dih hing in ah, a thulu pen Topa luailuai ni cih thulu hi e. In ah, a thu pen a la bangci dia, music te hong lungdam ei, zan nih vei bekbek a kitaih aih te maw, khialhna khong om kha le hong kitheisiam ni la, in mailam ah zong worship, hih la pen worship la dih dan a kiphuak hi in maw tawh, hong luang aih te, mailam ah zong worship makaite zong na sak nop vua leh hong pia ing ei. Cih khat hi in ah, a tang masa pen haksatna, i thuak haksatnate mite, i phutkhak haksatnate pen maw, Topa i koh ciangin maw, Topa sungah metna, kha sungah metna hi zaw hi maw tawh, cihte pawl, cih dan a mal hong suak van en kawm un la, gen nuam pian in ahi zong gen nawn dah ning ei le. A thei bang a lem dan in sa nung aw, ka sak cil na lian aih teh. Thupha hong pia un, thu ngetsak kawm vo, mailam ah zong hong suak kiaukiau la om in maw, Topa in mailam ah zat toh nop leh kipha le ngei maw, thu ngetsak un cih khat le. Haksatna ka thuak a, beidong in ka um lai, ka phut haksatna le ka tuah lungkhamnate, Topa nang kong ko ciang a hoih pen nong gelsa. Topa sungah metna hi zaw. Topa aw, ken hong it lua ing ei. Topa aw, ken hong ngai lua ing ei. Topa nang tawh holim a nuam pen ei. Topa aw, lungdam lua ing ei. Topa aw, kei lel nong it sese. Topa aw, ken hong luailuai nuam veng ei. Sim leitung khualzinna kei kiang pai zo keng. Thanem zawngkhal lungkia bah in ka um lai. Ka nung pan nong sawn a, ka mai pan nong kai hi. Na liangko tung nong pua hi. Topa aw, ken hong it lua ing ei. Topa aw, ken hong ngai lua ing ei. Topa nang tawh holim mah nuam pen ei. Topa aw, lungdam lua ing ei. Topa aw, kei lel nong it sese. Topa aw, ken hong luailuai nuam veng e. I lungkham hunah, i nop hunah i Topa mah luailuai ni, ute naute. Zan sung nong tawldamsak, sun tawntung tha nong guan, sep ding bawl ding nong guan, maipha nong ngahsak hi. Lam um lo na lam sial, tui um lo tui pulsa, na kha tha tawh mah ka tun. Topa aw, ken hong it lua ing e. Topa aw, ken hong ngai lua ing e. Topa nang tawh holim mah nuam pen e. Topa aw, lungdam lua ing e. Topa aw, kei lel nong it sese. Topa aw, ken hong luailuai nuam veng e. Na kun dah hun Topa, dam hun nat hun Topa, nong sepsakna, nong ompihna, amen. Nop hun dah hun Topa, dam hun nat hun Topa, nong sepsakna, nong ompihna, amen. Nop hun dah hun Topa, dam hun nat hun Topa, nong sepsakna, nong ompihna. Topa aw, ken hong it lua ing e. Topa aw, ken hong ngai lua ing e. Topa nang tawh holim mah nuam pen e. Topa aw, kei lung lua ing e. Topa aw, kei lel nong it sese. Topa aw, ken hong luailuai nuam veng e. Topa aw, ken hong it lua ing e. Topa aw, kei lel nong it sese. Topa nang tawh holim mah nuam pen e. Topa aw, lungdam lua ing e. Topa aw, kei lel nong it sese. Topa aw, ken hong luailuai nuam veng e. Topa aw, ken hong luailuai nuam veng e. Topa minthanna hi ta hen. Ai, guai, Pa Khup khutbetna tawh thakin khatvei muak lai ni ei. Nasia mahmah ei, hih la peuhmah leitung kiu li-ah Topan minthanna ngah ta hen. Topan zang ngiat ta hen aw, mailam hunah a dang pai lai dih hi. Jesu min tawh muak hang ei. Mawk peuhmah pawlpi bel ngumpi ei Topan. Pa Khup bek hi lo maw taw, a tuamtuam zong pawlpi sungah a minthang tuamtuam, a nuapa zong om maw taw. Pawlpi nasia lua ei. Lungdam mahmah ei, lamal zong hoih mahmah ei guai. Inah nakpi takinah lungdam inah hai guai, tunah a hunpi lam pai nuam i hih cianginah hunpi, a a man ciangin ah khangnote hong kahto in ah la khat tengin tua khit teh Sia Sum i thupha piakna tawh i hun man dih maw. I vekpi in ah dingto photphot dih ni ai le guai. Hong na kizep phot cin vua leh. Hai le a zang dih Kha Siangtho le Sia Sawm Bawi khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Lungdam ei le guai. I vek khempeuh in ah tu nawn lo in ah tuni ei teng i kikupkhop ding ka tel Lai Siangtho mun pai pah ni, bang hang hiam cih leh i hun in thung nei pian in a kapkap zong om hi ciang ken zong lah ka hun zat khiap sawm lo ka hih ciang maw. Hehpihna tawh tawm vei na ngai un la. Kua hiam khat pau le a lemlem dingin tuat ni ei. Tuni kikupkhop hun hi. 18 pan 22. Tua ciangin ah Efesa 5:21. Galati a gol 3 a neu 18 pan 22-na. Ken bel kei a kong sim ciang, ei Zolai mun nih mun thum khawng ka copy hi in ah, ahi bawlbawl le zong na theisiam vo le maw. I muh leh i vek khempeuh in ah, Galati 3:18 pan 22. Zite aw, na pasalte uh thu na mang un. Tua in Topa sungah a kilawm thu ahi hi. Pasalte aw, na zite uh it unla, amaute tungah ngongtat kei un. Tate aw, na khempeuh ah na nu le na pa uh thu na mang un. Bang hang hiam cih leh hih in Topa lungkimsak hi. Pate aw, na tate uh a thuak zawh loh zah dong dingin thuhilhin tai niloh kei un. Ki-apna khat nei ni leh. Hong it Topa Pasian, nangma hehpihna tawh kote hong kikaikhawm in, leitung mi le ngaihsutna tawh kizui in ah kote tuni hih innkuan nipi ci-in ka ciapteh hun sung un ah nangman hun pha na piak man na tungah thu kong ko hi. Tapidaw innkuan vai ka kikup uh ciangin ah lungsim kha pumpi a genkhia keima i ngaihsutna teng zang inla, keima mah ahi zongin a za ngaite a dingin ah kilamthakna suaksak in. Ko nu Jesu min tawh na Pasian aw. Amen. Lungdam ei leh, tu kik ni leh. Hih bangin ah eite hun pha hong pia zel pek Topa tung lungdam ei. Tua ciangin ah hun ngah theih nadingin ah hun hawh ahi sianu siapa le i upate tungah zong ka lungdam cih gen thuahthuah nuam ing. Bang hang hiam cih leh, pawlkhatte in ah ahi ziau dan tawh kibangsak hang hi ziau lo hi, mah tawh i nuntakna kipan maw. Hih thu ka gen den ciangin ah pawlkhatte in ah na ngaihsut nading uh khat hong deih khat om. Senior pastor cih dan khat in ah ka sep pen kum 10, kum 8 khawng Malaysia sem ka hi ve. Kei senior pastor sepna limlim a maw, ka theih loh mi ken cik hun a hun pia ngei lo hi ve. Khatna. Hun kigen kha pia ngei lo lai ka hi ve kei bang. Bang hiam cih ka fundamental lungsim pi hiam na thei khang in maw. Tua ciangin mi pawlkhatte in ah ken hun zang nuam ing ei cih tua maw. Ka cih ciang Topa'n maisak hen aw. A kisam khol lo ahi nengneng khawngte pen ci dia maw. Ut bangbang a pang gawpgawpte pawl pen ken hun pia nuam vet lo e. Tua ahih manin ah ei Shalom Zomi Tuiphum pawlpite zong pen kua hiam aw khatte pau le i siate a kipan i pawlpi mite pen mipil vive i ciam maw taw. Hun i ngah nading a kipan hun i piakte zong pen tak hi a kicite a kipia ahih manin ah tak hong sa a hun hong pia siate ahi zongin upate tung lungdam ei. I hun pai to pah zenzen ni mete guai. Innkuan i cih ciangin ah pa pen a kum pa, i u le ngak pian sawm lo ci maw. Tua kha, a hi na a ngak i bawl ko hi. I Lai Siangtho sungah hoih ka sak pawlkhat le i sin pawlkhat, i sin tua den ma a sin hi, Kolose 3, 20 pan 22-na le Efesa 5, 5 sung teng a ci kha ni a, Lai Siangtho lui sungah mi pawlkhatte, a thangah pawlkhat sung ni maw. I nuntak zia i tuk ding a, a tel hi hi. Khatna ah, i Lai Siangtho i pah le, nupa ciang zi pasal ci thu a, tua zi pasal thu a khatna, zite i dinmun. Zite i dinmun Jesu Khrist tawh sa hi. Pawlkhatte zi nei lo, zi thu gen gen ci le. Zite i sa ma, council i bawl pen, na ci ciat lu le maw. Mary council i bawl pen, na ci le ma. Pasian na le ma, Kolose 3:20 ah, zite aw, na pasalte uh thu na hong un. Tua in Topa sungah a kilawm thu ahi hi, ci sa. Zite thu bang hi, ci sa, a go, a ngana sung khawng en le hang. Jesu Khazih pen pawlpi tung hi na, Jesu in a pawlpi a hi na, a nuntakna piak mah bang hi na. Mate. Zite in a pasalte pen, a nuntak in a thu sak ni ci bang ki-ap hi, ci bang ki-ap hi. Ei pa, thu bang ci ci bang, thu bang ki-ap ci, hi pen ki-ap hi, ki-ap hi, ki-ap hi, hi maw. Mo pi pu le ciang le. Mo a kipi ciang in a, mo nu pen a ngeina a pa, a pi lo ciang in a pai le, a nu a pa maw, a kei le, ama lam pan khat in a, pai in a, a pasal a piak ngiat hi. Hi khawng a bel Western bel thu tuam mahmah pian se maw. Pawlkhat le bel, a ut khat ciang maw, bawl thei khawng ci khawng mawk in a, kei theihna ciangciang le, kei Kawlgam ah a muhna ciangciang ah hi le. Hoih taka a kiteng nupate, kisem in maw taw, omkhawm nai lo a siate mai a pa in maw, a upa in maw, ci khat maw taw, in a mo pen paipih in a, pia in hih pen tu-in a nang adingin kong pia hi, ka tanu pen kei a hi lo, nang a hi ci-in a piak ngiatngiat hi guai. Tua mun ki-apna kinei, tua ki-ap khit a kipanin a i beh i phung nawn zong pen, Mangkangte vai diktak ka sak ah, numeite beh peuhmah kisim nawn lo, pasalte beh lam a suak mang hiau hi guai. I cih ciangin beh le phung thu le late a gen hi kei a, hih tapidaw sungah i nuntak zia le nupa kawmkal a gen nuam i hi zaw hi. Tua ahih manin ah, hih munah zite in a pasalte thu mang ding i cih ciang bel, hih America vai tawh bel kituak pha kei le kilawm mate. Ahi dia. Ahi dia. Hi ci leng zong hi thei, hi lo ci leng zong hi thei, hi lo thei. Khatna ah suakta mahmah hi napi hangin ah, Pasian thu zui mi na hih leh na pasal a hai zongin, a pil kei zongin ah, na pasal thu lim le cin nang a ding khialhna om lo ding hi. Amen. Topa'n thupha pia ta hen. Hih tawh kisai ka genteh nop khat. Ko ka neu lai pian uh Tedim ah mipa khat pen amah ta hau, ta hau in amah pen ci se leng, a bil hat lo ahih cianga zong pau mengmeng khol lo e. Tua pen mite i muhna a hai dan khat a kituat mawk hi. Amah pen lo khawh hat mahmah, lo khawh hat mahmah in a pai ding in a tun sim ko pen ka inn uh, kal 50 khawng kisuan lang kimu ziauziau ka hih ciang uh a, a pa uh i a khisil nading pen a nu un ah, ko mangkuang kici se in a dan kuang maw, a sah i tan khawng pha a gol kiukau, tua sungah tui lum koihsak den kei, a khe silsak den kei hi. Mite i muhna ah tua a pa uh pen a hai tawh kibang sese hi ve. Bang hiam cih leh amah a bil hat lo. Banah kam tawm lailai. Kihopih leh zong pha mengmeng, bang ci dawng mengmeng, don mengmeng khol lo maw taw. Ama nasep a lo kuan, kuan hi thian a nasep ding teng siamin inn a tun cianga a zi un, a nu un a pa uh a khisil nading pen aman mangkuang kici se in tua tui lum bawlsak den kei hi. Amah pen khedap bulh lo hi. A lamdang khat maw. Khedap bulh ngei lo lailai. A zi in a na koihsak ciang a tate khempeuh in tua a pa uh pen a dawn kik lam pen kei khan ciangciang mu khol lo hi ngei. A dawn kik ci dia maw, aggressive ci mawk nin maw, nang leltak ci dana a thupi sim lohna pen mukha khol lo mawk hi ngei guai. Tua ahih manin ah i innkuan tapidaw innkuan ah i theih dingin ah bang le bang le i pasalte i tungah ki-apna a masa nei ni cih tua hong gen masa nuam ing. Hih munah i Lai Siangtho lui en le hang Piancil a gol 18 a neu 12 panin ah en le hang, tua ciang Peter 3:6-na sungah zong i theihsa hi mah tawh a tangthu in en leng. Vantungmi in ah Abraham te kiangah hawh in ah na zi in naupai in ci cih ciangah nuihsan sese, ei pau pen bel nuihsan in ah ka pasal kum tam zo ci ziau se maw. A Manglai sungah my Lord ci maw. Ka Topa ci maw khi maw. Ka Topa i kum tam nungah, a kum tam nungah a piang thei ding hiam ci sese. Tuni in ah i pasalte pen Topa aw i ci khaukhau zo kei phial zongin maw tawh guai. Aina, ka Topa aw, ka Pasian aw i ci valval kei zongin ah bang le bang le pasal ahihna tawh kizui le Adam le Eve a kipiansak a kipan in ah pasal sung panin ah numei a kilakhia ahih manin ah numei limlim in ah i pate, i pate ci nin maw, i pasalte tungah ki-apna kipia ni cih tua gen masa nuam ing. A hi thei ding, a thei thei ding Topa'n thupha pia kim ciat ta hen aw. Tua ciangin ah a thu nihna en suk leng maw tawh. Dena ka cih, amah pongmah in ah a pasal pen pai hiathiat in a tun sim khirap bulh ngei lo pa a khisil nading tuikuang a koihsak ding mah bangin ah a tanute pen a khan kei i theihna ciangciangah galkap tu hun ciang bel galkap mudah sese vangin vua hun lai bel galkap bu mute tawh kiteng kha hi. Tun ciang bel galkap mudah sese vangin maw, vua hun lai bel ki-eng mahmah maw tawh, aina. Hin, a tanu khat bang pen galkap bu mu khat tawh kiteng mawk hi. A tua bu mu pen theih loh Kawlte hi lo hi. Eima mite mah hi mawk hi maw tawh guai. Tawh kiteng kha in ah a tanu tungtawn thupha tampi tak sang tawh in ah kimu bang hiam cih leh aman a pasal tungah a sep ding a tavuan ci hi ven. Ka bau ciang, Piancil Lai Siangtho sungah Pasian in ah numei a bawlna pen pasal i a kisapna a huh ding a ci hi mawk hi ven maw tawh guai. Aina. Amen. Na pasalte uh a huh ding a panpih ding Topa'n thupha pia ta hen. Den kei, den kei, zekai te ci ci di nawn lo e maw guai. Hi US pen den kei, den kei tam mahmah lele maw tawh. Bang hiam cih leh na kisem ciat in ah khat veivei khawng cia kua emaw khatte pau leh mawtaw ken khawlsak nang hawl le cin man lak zo maw, zekai te khawng cih dan a maw tawh. Kinawhnawh lo ding in ah ama i dinmun ah ama i khut sungah ei i sep ding ahi ki-apna thumanna i piak ding thupi sa mahmah ing. I gensa mah bangin ah Efet a gol 5:23na sung khawng mak en leng maw tawh. Pawlkhatte in ah a genkhialhna mun bel hih tengah ciamnuih le cizakin kinei maw tawh. Khazih in ah pawlpi a it manin ah a nuntakna pia in a nit ahi mite tungah a sisan tawh siangthosak mah bangin ah pasal in ah a zi tungah a kisapna teng khempeuh itna la khen la bangci sepsak ta hen. Tua mah bangin ah a zi in a pasal i thu na khempeuh ah mang hen la, submission ki-ap ta hen ci. Amen. Na khempeuh i cih ciangin ah nang lungsim lut, nang seh unsa, seh unsa lo kisai lo hi, hi mun ah maw. Na lungsim lut, lut lo zong, zong lut thei, zong lut lo thei. Nang i deihna zong hi thei, zong hi lo thei. Ahi zongin ah Pasian i deihna limlim ah ki-ap in ci mawk ahi ve maw tawh. Manglai ah. Tua ahih manin ah i pasalte tungah i ki-ap theih nading tua thupi sa ing. A thu nihna paisuk pah ni. Pasalte thu gensuk pah ni mite guai. Pasalte thu i gen ciang dena i simna i Efet a gol 25:28na sungah Khazih in ah pawlpi lutang ahih mah bangin ah innkuan lutang in pasal hi ci. Ei mite in bang ci sese tua maw, lutang hi le kei gawl hi ning ci sese mate. A ngawng hi ning ci e maw. Ama lutang hi le bel kei ngawng hi ning ci. Ngawng pen in a hek dan tawh kibang sam na ve. Ahi hang a hek taktak bel a lutang hi zaw hi ei guai. Amen. Hih mun ah pen hun zangte zong ciamnuihna tawh bawl thei zia le maw tawh aina. Tua a tamzaw zong ciamnuih le cihtak a gen thei. Ama a lu ahih le kei a gawl hi ve ning in cin. A gawl bel ama thu kihei het lo, a lu a kihei le a gawl kihei bek hi guai. A telsiam in Topa'n thupha pia ta hen. Tua ci bangmah in ah mi zi mi ta khat i beh a phung ahi lo khat ahi zongin ah, ahih kei leh i beh i phung sung ahi zongin maw, ei i inn sungah a om lo khat va pai in ah deih in i lak khit a kipan ei mite in ah i theihsiam ding a thupi mahmah ah zi it siam ding le mote it siam ding thupi sa mahmah ing. Zi pen pawlkhatte in ah things bang ci diaw, Judah te vai dan a nau suak ding in ah man ziauziau ding hi le lo ci dan khat a ngaihsun kha mawk e mate aw. Ei i khanglui ngeina ah tua kei bang ka theihte ci mai ni. Pawlkhatte bang pen kum 7, kum 8, kum 10 kiteng in ah ta nei lo i cia khul pingpeng a khul kei le lak koih vetsia in ah zi khat neih beh cih khong om e maw. Kei ka muh ngiatte a hon khat om hi. Ei i ngeina zia ci mai ni. Ei i ngeina sungah a hoih lo thu pawlkhatte zong pasalte i mawk man haihai ding hi lo hi. I bangcia i beh i phungte i advice khong hi zongin mate aw. Ta Tua pasal khawng nei lo in pawlkhatte pen, ei khang kisimna pen ta pasal hi ve na, ta numei bekbek sempih kei ve ci pongmawk in. A phunphun khawng zong om e mate. Hih tate tawh kisai pen nang i nasep hi lo a, Pasian hong bawlpa i nasep ahih manin ah, tua na neih bangbang tawh i lungkim theih ding le i zite tungah itna i lah theih ding tua pen thupi sa mahmah ing. Zuma na ka sep lai uh a, a ciamnuih huai khat gen leng. Hih tak tengah koi mun koi mun leitung gam bup ah Men's Day om kha hi guai, i za kha ngei a. Pasalte ni cih za kha ngei khang mate. Heng numei ni, numeite ni cih kiza sese mate. Om sese ina. Women's Day kici sese. Tua tak tengah representative a gol mahmah. Cininah UNHCR a gol pen nihna nu hong pai inah numeite ni cih pahtawi la bawl den kei e. Amah tawh kikhen mahmah, bang ci a kimaingap mahmah ka ci a khat vei dong. Bang hanga numeite ni kici den kei, bang hang pasalte ni om lo hiam ka ci a kha dot ahi ve. Bang hang ci a lamau numei le pasal pen liangko kikim hi, i tha kikim hi, i pilna siamna kikim hi, i vek khempeuh kikim mang hi hang. I right teng khempeuh kikim mang ta hi ci den kei mawk. Hih zum vaite a zong maw taw. Tua ci cia amau pen a numeite a bek bawlbawl den kei mawk. Tua cia numeite pen nau suak le kha khat a khawn khong pia na semsak lo in a sum pia mawk uh. Pasalte a zite suah cia pia het lo sese mawk e. Ka sum zong manpha het lo maw. Ai cia kei bang zi ka neih lian lo a, zi neite om mawk ai cia gen den kei, gen den kei cia. Tua a tawpna bang thu ki om ta hiam cia. Bang hangin nupite, numeite ni kici a, pate ni kici a maw taw. Pate ni hi kei na bang cia. Men's Day ci ni maw, Women's Day cia. Pahtawina piapia napi in bang hang pate, pasalte ni cia pia lo hiam cin. Ka kinak kup mahmah, tua ka kikupna uh bang om hiam cih leh. Tua nu inah bang gen hiam cih leh. No pasalte that zaw ve cin, ko numeite thanem zaw hi ve ung ci hiau se. Tua pen kua ei tengah numeite i vuan khan zo dia. Pasalte hat zaw hi, thatang tawh hi zong inah hat zaw hi. Tua men ko numeite ka thanem zaw hi cin. Tua nun vuan khan. Ei tengah tengin i vuan khan ngam dia tua. Vuan khan ngam mate. Tua le i vuan khan khit le bang hang pasal tawh kikim nuam den kei ding hi hiam. Ka liangko kikim hi bang cin ding hi hiam. Mihing i hihna mun ah kikim mah hi. Ahi zongin ah Pasian i hong muhna numei numei pasal pasal ahih manin ah pasalte in ah, numeite in ah pasal i ukna sungah a ki-ap khit a kipan pasalte in zong pawlkhatte in sui zanzan cih khong om e mate. Beng cih khong, sawn cih khong om e maw. Tua ci dan nia zi i neih sang nei vet kei lang senpi zaw e maw. Mi zi mi ta khat a sim maw. Tua banah hih tengah i Lai Siangtho sung bang om lai hiam cih leh, amah le amah, sorry, a zi a it pa in amah le amah a ki-it ahi hi ci. Amen. Tua ahih manin en zi i neih ciangin ah i zi pen Piancil sungah en leng nak guh pan kilakhia in ah numei kibawl in ah hih pen kei si kei sa hi a cih mah bangin ah hih tengah pasal tengin zong na zi uh pen na i nak guh sung pan ah Pasian a lak a nang a ding a bawl hi ci-in ah thei inla kei a hi, ka guh ka tak mah hi, ka sa hi na cih thei a hi leh tai tai dildal dildol dildal cih om thei nawn lo ding. Bang ci mawkna le na khuak bu khong cih cih om nawn lo ding hi. A telsiam le Topa'n thupha pia ta hen. Ei mite maw, Mangkangte sang zong pau hoih lo tam nei zaw hi hang ei. Pau hoih lo tam nei zaw ci mawk ni maw, hih slang dan ci mawk ni maw. A zak nop het lo, a ngaih het lo hon khat om e. I pasalte khawng pen gua te ngai vemvem mawk ci, a vemvampi ahi zongin ah na ngaih a na tenpih ven. Gua te ngai ve kheukhau ci a zi pen a kheukhau ahi zongin na deih a na tenpih phot hi ven. Tua pen mi khat in za leh, ahih kei leh aman za leh, na taten za leh, ka pa'n ka nu it hi, ahih kei leh ka nu'n ka pa it mah hi, ci-in ah note gel nupa hang na tate uh a kipak ngam ding hiam? A kipak theih nadingin ah zite in i pasal thu, Lai Siangtho tawh kituak in ah mang ni. Pasalte in i zite, ei i si i sa mah ahih manin ah, it in ah, a kisapna teng khempeuh i theih bangbang in ah panpih in ah mapang ni cih tua kigen nuam hi hang. Abraham bang pen bel en le hang, a zi a it dan mite guai. A zi in ah, ei, ka sila nu tawh tang neihsak uh ci. Mang hi te, pawlkhat lam pen hi bel a hoih lo lam in a leh laklak zong om sam na ven maw. A hoih lo lam ah a leh laklak zong om sam na ven maw taw. A zi it mahmah, amah pumpi in ah a zi in gen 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 ta in ah, kei tawh hi nawn kha kei inteh, a condition zong om sam ve maw. A ci ni khat ah. Bang hang hiam cih ah tua lian laitak ama i hihna nau a neih theih ding a ci ni om lo. Ahih manin ah a pasal kiangah a gen ciangin ah nang cih hi ta hen ci. Neihsak ei. A neih khit ciangin ah Pasian i kamciam Isaac suak leuleu. Hih si le nu le a tapa hawlkhia ci leuleu buk. Pasalte a ding ngaihsun le bang i ci tam guai. Bang, tua lian laitakin na zi le nang dingin kituat kha lecin bang i ci kha mawk tam aw. Tu hun tua bel teh di kei mah ta. Lai Siangtho lui hun lai, hua hun pen hua hun hi a, tu hun ciangin ah i gen nopna bang om hiam cih leh i zite i it ding a, i innkuan sung thu i kikuppih ding a, a hoih amaute i ngaihsutnate i man theih ding thupi hi. Abraham in a zi thu mangin ah a hepkhiatsak khit ciangin ah Pasian i deihna a kamciam ama tungah zakhat zakhat tung thei pan hi. Khat veivei ciang ei pasalten kei eng thang uh si, nang bang sem nia, nang theih om kei, kei thu mang suk mawk cihcih dih lo in mah ta khat veivei ciang. Numeite zong pen khuakbu lamah pasal sang a tai zaw zong om thei veve mawk kei maw guai. Tua amau i a hoihnate zong a la thei dingin ah Topa in thupha pia ta hen. Thu nihna paisuk pah ziazia in ah i lisat diktak mawk in ah. A nihna ah hih pen ah bel en pate le tate ci mawk hangin a Manglai sungah bel nu le pa le tate cihna hi mawk mah ta, parents and children ci mawk ahih ciang maw. Nu le pa le tate kikal i kizopna. Tua nu le pa le tate kikal i kizopna Kolose 3:20na le 21na sung sim kik ning ei. Tate aw, na khempeuh uh ah na nu le na pa uh thu mang un. Bang hang hiam cih leh hih in Topa lungkimsak hi. Amen. I nu i pa, i nu le i pa i a genna khempeuh pen i man leh tua i manna tungtawn in ah Pa Pasian hong bawlpa i lungkimna a ngah tanu tapa hi hang cih i kitheih in thupi sa ing. Tua le a ngaihsut huai mahmah thu khat a om. Na khempeuh ah cih ciang, na khempeuh ah cih ciang bang teng ahi tam? In everything ci ngiat mawk ei, Manglai bang maw tua. Na khempeuh ah cih ciang, tua le na khempeuh ah zi nei uh, pasal nei uh, tua ciang ci ciang kua sui kei mawk leh i mang zo dia. Baih tuan kei veve te maw tua zong lam khat pan. Ai na. Tua ciangin ah tu hun ciang ci mai ni. Hih munah ka gen nop ah tate in ah, tate i cih ciangin ah mote zong pasak ni maw guai. I tanute munah maw tua. Ai na, mote zong i tanu munah koih, i makte zong i tapa munah i koih theih ding thupi sa mahmah ing. Hun khat lai in ah ei i Zo ngeina sungah mote ahih leh pen gina maw gina lo ci-in ah sumsung khawngah vaimum khawng thunsa kheukhau in ah a taw khawng aktui koih sese. A suk pah lian leh, hin bel an vak ken cei ci, a zi hi napi in ah, a mo hi napi in lehbawl, lehbawl, a ciah theih ding khawng a lehbawl cih khawng ei i ngeina sung om mawk ai ve maw. A hoih khol lo ci mawk nin maw tua. Mo sin dan i cih tete uh zong a tua pen an suk nading kikal ah thun, i thunsak lo pen thunsak dan lel leng ai ve maw tua ai na. Tua ciang ei i ngeina pen ni nungzui ci a nei ta. Kideih mahmah. Pawlkhat en la napi a ni tawh kilem vet lo zong om veve leuleu guai. Dah huai sam i bang i ci sam. Nei ta ci-in ah ka ni hong deih hi ci napi in ah nang nong deih hi ci. A tapa zong nang deih hi ci leuleu. Tua mun ciangin ah pawlkhat buaina hong om thei mahmah hi. I ngeina tawh en khawm leng maw tua. Ka gen nopna bang hiam cih leh kuakua ahi zongin ah, nei ta ahi zongin ah, a Kawl a Kala ahi zongin, a Set ahi zongin, na tapa zi in tun limlim leh na tanu in mu thei in. Amen. Tua i muh a ahih leh ei i lam panin ah ka tapa i zi amah tawh pumkhat ahih manin ah, ka tapa i phel lang ahih manin ah ka mo hi in ah, ka mo hi in ah hi nawn lo, sorry, ka tanu hi ci-in i muh theih leh, mo in i muh leh bel i adjust na haksa ding maw tua. I tanu in i muh theih leh pate lam pan, nute lam panin ah itna kikhatkhia thei bek ding hi. Tua mah bangin ah mo lam pan ci ni, ahih kei leh tate lam pan ci ni. A nuten gawm kiteng na deih hi ven, kihilh ve ci ziau mawk e. Khat veivei ciangah maw. A nu na deih a lak hi mawk ahih ciang nang na deih hi ven, nang hilh ve. Pa no na deih a na lak hi ven, nang hilh ve. Kei pa lo ci pong mawk, a zi hi veve se. I nu le i pa thu i man limlim khit ciangah kipanin ah amau i hong bawlsak teng khempeuh khat zong Kawlte bang ci a lei a kilo zah deuh i zuih zawh leh tua in Topa lungdamna a ngahna khat ahi hi. A zui zo ding Topa in thupha pia ta hen. Bang hang hiam cih leh nu le pa limlim in i tate a bungbup tun nading, a sih nading, a minsiat nading a ngaihsun kuamah om lo ding hi. A gelsak kuamah om kha lo ding hi. Tu mahmah kei mahmah zi nei nai lo. Ai, ka nau tate amau i maban ding kisak ciangin ah kei maban ding sang amau maban sau zaw ahih manin ah, a hoih ding, a hoih thei penpen ding mah tu nung ciang mah kivaihawmsak lai hi. Ka tunote cinin maw taw, Sumpite tate, Cicing tanu, tua ciangin ah ua, Paupi tate teng ahi zong, i nuntakna en leng, en i ta dan mah kimawl, ei i maban ding tom zaw i ci, amau i maban a hoih zawk ding nakpi takin kingaihsutna kinei hi. Tua ahih man ei tate in ah, tanute in, mote in, makte in, pawlkhatte leuleu a hoih het lo thu khat hih tengah ciamnuih na cih tak khat om, Kawlte pau khat a hoih het lo khat, pasalte ci mawk nin maw. Khema suda lai poi bia cih khat om sese hi, Kawlte pau hoih het lo. Ka zi sanggamnu hi dele pe bel bang ci dia ka ompih thei cih dan khat tawh kibangsak mawk pen mawk e maw. Ciamnuih le pau tak a nei tua pen ei Kawlgam pana khangkhia pawlkhat a kheltat ei mite tua pen kam zang ziauziau mawk e maw tua guai. Tua ahih manin ah na nuphalnu pen na nuphalnu mah in mu lel in la, na zi pen na zi in mu phot dih in. Na teekpa pen na pa in mu in la, na teeknu pen na nu in mu in. Na sungnu pen na pa in mu in la, na sungpa pen, na sungnu pen na nu in mu in la, na sungpa pen na pa in mu lecin. Tua hi leh nang a limlim ding kisuantakna om lo hi. I pa inn ah i pai ciang, i nu inn ah i pai ciangin ah kisuanna kinei lo hi, mi tua guai. Aina, i pa inn sungah gamtate kisuang lailai i level, ei le ei kidot ding kisam pian e maw. Tua ciang ko neu lai bang ci se leng, tute pen pute inn ah pai leng, hih ka pute inn hi ci kisak theihna mahmah khat om in, na khempeuh kipian khat om hi. Zong mi khawng pen inn hong phin leh ka pute inn ci dan khat pian a kisak theihna mahmah om e. I tute a ding a zong i ci i gen nopna bang hiam cih leh, hih kisak theihna, kimuanna, ki-itna, lumna i cih i ngahna pen nu le pa i dinmun ah, nu le pa a dinmun man in ah, mo makte a kipan tapate in maw taw, tanute in ah a dinmun a man ciangin ah a tate uh a dingin ah a pute uh a koi lam a koi lam i sut amau lumna a pia ahih manin ah eite in ah i sung lamte hi leh, ei a lamte leh, i teek lamte hi leh, nu dinmun in mu thei in ah amau i thu man ding hanciam ni cih tua kigen nuam hang. Bang hang hiam cih leh Abraham in ah Isaac zi ding lak ciangah a si le pa sawl in pai ziau in kitenpih vivel, complain om vet lo ven mete guai. Mang kiukeu lian e guai. Tua ci bang a thumang thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Hih nute i thu a mang lo mi khat i nuntakna gentehna khat gen nuam ing ei. Samson i nuntakna hih pen Thukhente a gol 13 pan 16na sungah a nu sung pan a pian ma kipan Pasian vantungmi in gen ngiat, amah pen bel Nazareth cih bang cia sam kitah lo ding, kham theih guih theih, a nu nangawn zong dawn lo ding, mi siang hi ding. Gen sitset hi napi in, aman zong thei gega napi in, vunte ki-at lo, a ki-at lote zi ang nei ci mawk ni maw, minam dang, hih Pharisee mite tawh hong kingai, hong kiten ciangin ah, a tawpna a mitte gel tawh in a galte tawh amah sihkhopna hong piang ahi hi. A nu le a pa'n thuhilh lo hi lo a, ahi zongin amah a nu le a pa i thuhilhna ignore ci mawk nin, thupi seh lo ahih manin ah ama tawh hamsiatna golpi tak tung hi. Tua ahih manin hih tengah a khangto lai ding, zi nei ding le pasal nei dingte kei a kipan a kuamah khempeuh ngaihsut ding hi. Maw taw, i ngaihsut ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh ngaihsun lopi in i neih leh i tungah Samson khawng kibang kha thei hi. Tua ciangin ah, a nuai-ah dina i gensa mah bangin ah Isaac le Abraham pen Pasian in Piancil a gol 22na sungah en leng, Pasian in ah, ei, i neih i ta Isaac mel biakpiakna tawh hong pia o ci. Thei gige pai. I hun teng sau pian ta i ciang maw, tom ngen ni lah. Pai ngiat sing tom ta, mel piak ding tau teng khempeuh bawl ta. A tapa in ah a pa kiangah thu dong. Pa, sing mei kicing khin ta. Koi tak tengah i meihal biakpiak nading gan tuu koi om hi hiam ci. A pa in ah bel thei sitset ahi ve mite. Ahi na, a tapa tawh bawl ding hi cih thei sitset. Ahi zongin ah a tapa in thei lo dong. Tua lian laitakin ah nang na tapa khat tua ci ding leh nang bangci na ngaihsun kha tam? Isaac dinmun ah ei kingaihsun leuleu ni. Bawl to ta, sen tungah, ci leh tau tungah, biakna tau tungah hen koih to, tem ta a dawh lian ciangin ah Pasian i awgingza pan hi. Tua ma in ei pawl hi kha leng bang i ci kha tam? Ei vial maw ci a tai pah vivel ding maw? I koi ci om kha tam? Tapa i cih ciangin a hi tak tengah zong numei pasal cih om lo mah tawh, hih munte pawl i kitheih kim ding ka cih nopna hi. A pa in amah that ding i cih thei gige, kilehen in ah meihal biakpiakna tau tungah kikoih to khin ta. A tu om lo cih thei gige, kitom vet lo zong, pau vet lo. Hih bel Lai Siangtho theology pawlkhat ten bel Jesu etsakna hi ci-in ah, ken bel tua lamah tu lian laitakin la nuam keng in, tapa khat ahihna tawh kizui in a nu thu, a pa thu a man ngiungeuna pen bangzah tan thupi hiam cih tua en i lak theih ding thupi ka sa hi. Ei zong a suk a to ah i nu i pa thu mang lehang khialh lam lo ding hi. Kei mahmah ka nuntakna khat gen ning ei. Kei zong bel thu dang pek thei pian e, kei thu lo thu sa khol lo khat veivei ciang maw. Ka neu a kipan kei zong pan ka nuntakna amah a i ci pian khat ah om den ei. Ahih ciangah man ka sak kei le zong lah ka sak lohna pen man hi na cih nung gen theih mateng uh um lo ding, nial tinten dih pah. Cih dah om in ka omna sungah kei bang ka sang kah ding vai tawh kisai, ka Lai Siangtho sang kah ding vai tawh kisai bang, nu ahi zong pa ahi zong, hun khat lai nang man kah ning na ci ven, pai hoh veng cin. Aw leh cin ah zan khat thu ah ka lungsim kilah in ah Pasian hopihna tawh ka man tawh tu ciang ka nuntakna Topa'n thupha hong pia hi. Amen. Hoih luang ci ka ngei. A vek khempeuh mang kei ing in tang ziauziau in ci het keng. Tua ka manna i tungtawn in ah tu dong ciang, tua lian laitakin mang kha lo in ah ka sep ding lamte pawl pai kha leng leitung lam ahih man zong kisi thei mai tak, thong khawng zong pawh ki-ui thei mai tak maw. Leitung lamah pai ka hih manin ah. Ahi zongin ah tua ka pa le ka nu in ah ka pianthak uh a kipanin nang pen Pasian a ding kong ap uh ahih ciangin ah, nang zong 85 na pianthak lai, 86 na pianthak lai in ah Pasian na sem ding na ci ven, Lai Siangtho sang kah lel veng ci. Zan tawntung bel kilaisim ve ka lungsim maw. Ngaihsunsun in, Kuku Thang mawtaw pen tua laitak 30 Kawlpi le Tedim maw, khong ka lei khit sitset hi. Tua pen ka khawl lian ciang ka paipih ka lawmte in bel mu nuam vet nawn lo veve. Bang ci ko lawmte teng kaih ciang uh a. Ahi hang kei a dingin ah tua ka manna hangin tu dong ciang Topa i itna khuang suah ka paikhakna ka kalsuanna hong suak ahi hi. Tua ahih manin tate in i pate i thu mang limlim lem, i pate i nute in ah siat nading bawlsak lo hi cih tua kigen nuam hang. Tua ciangin ah tu-in ah a nunung lamah paisuk ning. Pate in ah tate a heh nadingin bawl loh ding tua thupi sa ing. Tua ciang pate in ah tate tungah bangci a bad example i bawl loh ding thupi. I tate in ah pen it la liangin ah ei mite i kihta dong man vet lo ve. Bawk cih khong ci sen in maw. A tate khong bawk cih khong, khei cih khong. Tuate pawl pen a hoih mahmah tawh kibang napi in ngaih taktak khol lo tawh kibang sa pian hi kei, bawk cih velval khong mah tawh, khei cih dihdih khong e mah tawh, phei cih khong dihdih mahmah. Ka cih ciang i tate i sapdan khat zong mah tawh i siam theih ding leh tua kawmkal sung panin ah pate nute tun ei hih tang nga bang bel zatep kitam khol lo, tuibuk muam om khol lo, khaini muam zong i om kha phial zong om khol lo ci phot ni. Ken thei kha keng ei. I inn lamah hi leh pen ko bang ka khua lamah pai leng vaimim lum tawh ke teren sa tawh za kizial ngiatngiat in ah tua pen lenglate kidona in ah a tate a hal a kisawl ngiatngiat kai ve. A tute a hal a kisawl. Tua bang kei bang ka nu bang pen ci leng a pi in tuibuk muam ahih ciangah a tuibuk a muam na dian nang dong muam ve dih dih mawk buk kitepsak khol mawk uh ven. Tua ciang khang kilah in ko neu pian khawng ciangah zatepte pawl bang pen bel kideih khol lo ve mah tawh aina. Kun hai khawng kimu nuam nawn khol lo ve. Ahi hangah mei za a mah kipat ding pen a man va deh phei ziau lel hi lel napi in bang hang a tapa sawl sese hiam? A tanu sawl sese hiam? A tuibuk muam ding a deih kei lo bang hang a tuibuk thaw pen va lasak sese hi hiam? I tate tawh i tanute tawh ei i kizopna munah tua ei i sawlna tungtawn amau i tungah impact bangci dia thu pawlkhat a kipia khawlkhawl mah tawh a ki-apap a lam a laklak i suak ahih manin ah pate in ah i tate koi ciang tung hiam cih i theih ding kisamsa mahmah ing. Khangno ahih manin ah kum 12 ciang bel naupangte bel thuak hak pian. Tua pan kum 12 pan 13, 14 le bel bu vive hi bai lai mah tawh gen hak tu pen. Hih teng zong pawlkhat thei pah lel ni na, ahi teng zong nui pian lel, lel sap lel ni. Thu gen leng, okay, ci pawh mawk sem vet lo e. Okay, okay, hih teng kei sem vet mahmah lo. Tua okay ang kici phin a sep kei le zong deldol deldal bel nei lo maw cia tai pah lo ding hi hang ei guai. Amen. Na tai le tua na tai deldol deldal a cih pen thei lo lai ding ahih ciangin a thei khat hong dong lai peuhmah in ah tua khat in na gen leh ka nu'n ka pa'n hih teng ci ci-in ah khasiatna nei mawk bang na ci tam? I tate pen bang le bang le a hoih lo penpen nangawn zong pen eima ta mah ahih man eima mah ki-it pen hi. Amen. Tua ahih man i it pen mah a hoih pen ding mah in ah en zong i hopihna ah hoih takin ah hopih in pantah thei ding thupi mahmah hi. Pai maw, tua cih maw, tua cih maw, na tua cih kei, tua cih ding ci. Na tua cih kei, na tua cih ding bel galkap vai mahmah maw. Galkap ki-ukna vai mahmah mate. Na tua cih kei, na tua cih ding hi cih pen hoih taka kam na mah i gen ding hi napi in ahi zongin ah ciantakin gen in ah action i lak ciang tua pen amau a puak zawh loh thu khat hong hi ta hi hi. Nung nipi in zong siamah nu in ah thu nga tak gen khin mate. Tua teng gen kik leng bel nai taito ding hi ciangin ah i theihsa hi guai. Tate, nute, pate, zi le pasal kikal i kizopna teng khempeuh ah hih pen kei si, kei sa hi, ka zi hi, ka pasal hi, ka ta hi, ka nu hi, ka pa hi, ka makpa hi, ka tapa hi, ka mo hi, ka tanu hi, i cih theih a i om a ahih leh i innkuan sung nuam ding a, tua i innkuan sung a nopna panin ah pawlpi ah nopna hong tung pan ding ahi hi. A telsiam ni Topa'n thupha hong pia ta hen. Inn sungah kitawngtawng, kitawngtawng ding a pawlpi ah nuam ding cih zong bel sempi sa vet lo, koi va kei bang maw. Zong om zo lo hi ngei. Tua leh khat, kong gen nop khat. Nupite i kinop mahmah ding ci mai nei maw. Zi nei nupite. Hun khat lai-a home cell khat pai ka hi ve ua. Ka pai leh, siapa khat i zi in ah, a tanu khat pen thumangsak lo ciang, tek tak ah thum vai kiu ek mawk, nak nat di ven. Tua pen kei hun zang ding kai ve. Tek tak pak, pak, pak sa kiu. A khat nu zong la, ei zong sia teng om mawk ai ciang, a kah valval ding le kilawm lo in, nui pong mawk in, a hiah khitui luang ai ve. Tua ni hun zang ding pa pen ka hun zat ding bei. Sempi nawn vet lo e maw. Bang hiam cih leh, siapa i zi, sianu hi mawk ei tua pen maw. A bawl pen maw. A min gen leng hoih lo ci. A maimai lo, a minthang mahmah. Ei i Khamtung Tedim le Tonzang gam sungah a minthang mahmah khat i zi lai hi. Bak, bak, bak sa thum ve, ging mawk ei ve. Tua pen, amah nui mah sia, hi ci a hi kei leng amaute thum mang lo ci mawk. In kei bel hi leng bel a kap pah lian le a tai pah lian lel ding, amau tai lo bilbel in mate thupi bia bia ka sakna maw. I cih nopna bang hiam cih leh, i tate zong i vuak nop ahi zongin ah, i tai nop ahi zong mi mai tai kha lo ding mate. Tua thupi sa mahmah ing. Dena nu le pa kikal ah ka gen ka mangngilh khat om ei. Na nupa un na kithutuah lohna khat uh ahi zong, na deih lohna khat uh ahi zong, kam kinial nading na neih uh leh na tate mai uh kinial kha vet kei vo guai. Khan sungah pai lel kinial lel mai ding mate. Tua pen phamawh lo hi. Na tate i u mai-ah na kinial uh ciang, ka pa'n ka nu tua ci, ka nu'n ka pa tua ci ahih manin ah cih tua pen khaici kituh ahih manin ah, ei a dingin ah nu le pa i tung pan i ngah ding hamphatna, tate a dingah a siapi hong hi ta in ah, ni khat ni ciang thu i lel ciang no, no tua ci ve hong kici mawk thei ahih manin ah, i tate limlim mai-ah nupate kinial lo ding, i kinial sawm khak phial leh, i kithukim lohna om khak phial leh, tate muh lohna khan sungah maw, mun khat ah maw, hoih taka kinial, kigen kikum ding hi hang. Tua ciangin ah, i tanu i tapa a thumang a om mah beh, a thumang lo zong om ding beh, tua a thumang lo pen pelpawl pelpal cihte pawl mah tawh ahi lo lo teng tawh ko ko nawn lo ding, thu ngetsak ding hi hang ei guai. Amen. Kei bang zong thumang pian veve pawl kai cia, ka nu thu ngetsak mun mahmah le le maw. Ken thei le le hi ngei. Bang cia, i mut, i cih sa mang. Kihmu taktak lo hi. Ko a pen Tedim uh kai nu bel a neu a kei a nuai amah a tung ahi na. Zan tung hak den kei mawk i cia maw tawh. Lawmnu thu le ngen pahpah in. A thu nget teng kiza veve mawk ei ve mate. I zak laitak i lungkim khol lo a leltak i cih pian hang. Tua i a gah in ah, ei a dingin ah thupha i mai lamah i nuntakna a kilaihna hong suak ahi hi. Tua ahih manin ei Shalom pawlpite in khatna ah Sarah in ah a pasal ka Topa aw ci-in ah ki-apin na khempeuh a ki-apna banah ei zong pasal nei limlim zite in pasalte tungah ki-apna khat nei ding hanciam vilvel ni. Tua mah bangin ah thunei, dena gen hi, Efesa sungah thunei, pawlpi sungah thunei pen Khazih pen lutang ahih mah bangin ah lutangpa ahi Engthawng Usi pa zahtak thei lehang, tua Engthawng Usi pa i tung panin i ngah ahi, ama i piak zahtakna tungtawn aman itna, Khrist in ah a nuntakna a piak mah bangin ah, aman i zi i tate adingin ah itna hong lakin hong pia kik ding hi. Zite it siam le ei le ei a ki-it siam hi hang. Tate in nu le pa it thu i man leh, i paunak sungah bang om, nu le pa thu mang a nah lawh pek. Tua ahih manin ah na dau a pai nop leh nu le pa thu mang ni. Tate, pate, nute in ah na tate mihoih, mipil, mi thumang, mi liansuah ding na deih leh, koko nawn ken la a hoih thei penpen dingin ah Pasian kammal tawh pantah in. Paunak sungah bang ci, naupang khat a neu lai kipan lam man lak lecin a teek dong lam pial nawn lo ding hi ci hi. Tua ahih manin ah lam man ahih leh in ah Pasian zia tawh pai pantah in, kalsuanpih ni ci-in ah a kihanthawn hi ni. I tan ciat in Topa'n thupha hong piaksak hen aw leh, lungdam ei leh. Khai le guai thai ngai hia? Siapa Sia Sawm Bawi, Topa'n thupha hong piaksak hen lang zatsak semsem ta hen aw le. I vekpi in a dingto in ah, tuni innkuan nipi ahih mah bangin ah innkuan la, innkuan ki-it leng ci-in ah Tedim labu 400na sa ni aw. I kimkot teng kilawmna, innkuan ki-it leng. Aw ging khempeuh lungdamna, innkuan ki-it leng. Lungnopna le kicinna, kiheina teng maitaina, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng. Innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng. Bukno khat sung zong nuamna, innkuan ki-it leng. Huatna emna om lohna, innkuan ki-it leng. I paina teng a nuamna, leitung khempeuh lungdamna, lungdamna ding nuntakna, innkuan ki-it leng. Innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng. Pasian zong hong lungdampih, innkuan ki-it leng. Leitung teng ki-itna dim, innkuan ki-it leng. Luiging bek zong la ngaihpih, vandum bek zong maitaina, Pasian van pan hong nuihpih, innkuan ki-it leng. Innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng. Lungdam ngei Topa, tuni biakpiakna a patna pan a tawpna dong nuamtakin a gualzawhna nong ngahsak, nangmah vang hi, nangmah hang hi. Lungdam mahmah ung. Hih hun sungah kong piakkhiatnate uh ahi zongin ah, nangma min kong phatnate uh, nangma tungah ka deihna, ka sapna uh, ka ngetnate uh hangin ah, aw Topa Pasian aw, kote in ah ka lungdamna uh, kicinna, nangma minthanna, kilatna ngisak in ah, tuni in ah ka zak uh na kammal a om mah bangin ah, Topa Pasian aw, zi le pasal kizopna ah, nu le pa le tate kizopna ah, sung le pu, sung le mak kizopna ah, teek le mo kizopnate ah, Topa Pasian aw, nangmah in ah khantohna ngah in ah na kammal, nangma deihna tawh kituakin innkuan a lam, pawlpi a lam dingin ah na tate thupha hong pia kim ciat ta in. Ka zak uh na thu na late hangin ah na min siangtho kong phat uh hi. Hih ciang kalsuanpih mah bangin ka neih lai uh khempeuh uh zong nangmah in hong tonpih lai ta in. Tuni hih lai mun ah kikhawm mimal khat ciat tung ahi zongin ah, online pan kikhawm, tuni in ah Shalom pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong mimal kim ciat tungah i Pa Pasian ngitna thupha, Jesu Khrist hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna, tonpihna thupha khempeuh in ah tu le tawntungin hong om den, paisuak tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, Topa thupha.